Rato, tin skolnan ainda ta usa un ke otro pero normalmente awor aki ta big screen asobo ta haya. Usha, ta hopi bon. E klas full airco. Si, si, nos ta wak nan kinan. Ke men no tin, no tin kalor den klas. Tin kalor. No, ta dushi si, hopi nice. Dichoso esunnan di e generashon yong di awendia. Si. Pero sin mas, nos a drenta otro tremendo fin di siman hopi hopi dushi na Aruba. Ayer anochi, mei anochi, of den kare di diesenor i mei, Pa despues di djesesor nos por a disfruta di un eclipse lunar masha masha bunita mes. Mi a logra pone un par di shot di dje. E ta sumamente impresionante. No ta tin nubia ke men e tabata, ya tin un par di nubia pasa pero e ta hopi clear ku bo por a disfruta di esaki. Una beyesa. Hopi hopi bunita mes. Esunnan ku a wak a wak, esunnan ku no a wak no por wak riba nos retnan sosial. Kasi sigur tin hendenan ta bai post esaki. Sigur? Si ta naturalesa. Hopi bunita si, hopi bunita. Si, si. Bo Esnan, esnan Telaruba a follow esaki tambe mea wak, hopi lat manera bo menciona. Esnan di Nature's tambe, esnan cu semper ta graba esakinan, cu nan tambe ta bay, por ehempel nan ta usa hopi parke pasobra nan tin menos pollution di luz. Pollution di luz. Anto nan por grab'é. Hopi bunita por cierto esnan cu a follow esaki tambe, di nos amigonan cu ta, esnan cu semper ta coopera pa duna nos imagennan bunita. Telaruba tambe a wak cu a uni pa asina aki por mustra show Kon nan ta traha nan imagen ta algo hopi bunita di naturalesa ku djo sa ki tempo bo ta logra wak esaki Wak un bek. atrobe. Si, si, si. Hopi hende bisa sa nunka m'a oigi tende di solo, m'a wak eksperensi'é pero nan no a eksperensiá nunka luna. Pero ta nice. Anto luna te tur e dia ki dor ke ta full Full moon moon. e ta hopi bunita, hopi bunita mes. Tremendo. Bon, nos ta kla. Ban kuminsá di biahe. Nos ta kuminsá manera semper ku nos informashon di tempu a manera e dia lanta awe. Awe ta un dia ku ta bai ta un dia hopi fresku, mas lat den kursi di dia ta mustra ku ta bai ta un dia basta kalor. Sinembargo mainta aki ta hopi dushi, algun nubianan ku yobida for di tempran tin pa sierto parti si di nos isla esaki a kai. Pero tur e informashon aki nos ta bai duna bo awe. Ey por sierto Dolly Tormenta Dolly a forma ayera y bo sa bo ta bisa straño no mundo ta cabi pasa cu Dolly Parton ta fayece y ta diripiente un tormenta ta parece cu e nomber Dolly straño no pero ta cosnan cu ta pasa ban wak esaki den nos informacion di tempo pa e dia di awe y e fin di siman aki. The Specialist, situá den Cayena Mall, ta presentá Pronóstiko di Tempo. Esaki ta informashon bálido pa nos kondishon di tempu durante e promé 12 oranan di dia. Kondishon di tempu por kambia entre momento di produkshon i publikashon di e segmento aki. Awe ta djabièrna, 28 di ougùstùs. Salida di solo tabata pa seis or i 29. Nos promé informashon ta bálido p'e temporada di horkan Atlántiko. Riba Oceano Atlantico tropical n'e parti oriental tin un area di presion abou identifica como AL 96 moviendo west zuidwest di islanan Cabo Verde a bira mihor organisa. Ayera mainta djesonor e ta desaroya den un tormenta tropical y ta keda identifica como Dolly. Sinembargo pa awe djabièrna e condicion di clima no ta mucho favorabel pa su desaroyo. I ta premirá ku e sistema aki lo debilitá. Segun pronóstiko, djasabra anochi e por bira un tormenta post-tropikal pa despues kaba na nada riba lamá. Islanan entre otro Guadeloupe, Sint Kitts i Sint Maarten ta riba alerta. Si no tin kambio di su trayektoria, e lo pasa pa zùit di Sint Maarten djadumingu mainta komo un tormenta post-tropikal i e nòmber Dolly Lo pasa pa historia y por bin bek aki seis aña. Durante temporada di horkan regularmente tin olanan tropical cu ta pasa den nos region for di oost pa west. Na e momento aki tin un otro cu ta pasando of a pasa den nos region. Esaki tampoco no tin mucho formacion di nubianan significante pa e area aki. P'esey e condicion di nos tempo local pa awe djabièrna ta asina. Situashon di tempu ta keda impredisibel. E ola tropical pasando den nos region por duna algun señal di actividad. Si no ta asina, awe djabièrna ta premirá un dia basta calor, solo lo ta entre parcial y skerpi. Biento ta mantené moderá pa hopi duro. E chèns pa un yobida pasahero durante dia ta medio halto, prinsipalmente den oranan di mainta. Solo ta baha awe tardi shete minüt pa shete i esaki ta e pronóstiko di nos tempo pa awe nochi ku ta bálido pa e último seis oranan di awe djabièrna. Promé ku nos konkluí e informashon nos ta tira un bista riba e pronóstiko di tempu te na e momento aki pa djasabra den dia i anochi i djadumingo den dia. Ku e informashon di tempu aki nos ta konkluí e segmento di tempu. Pa mas informashon Meteo ta aktualisá tur informashon via nan Facebook òf nan webpage dos bes pa dia. Tene siguiente. Bo ta kla pa subi e siguiente nivel? Mas lihé i mas duradero. Ban kuminsá e aventura! Subi iamigo dòt kòm i skohe bo plan. Huntu nos por logra mas! Ya, hallo. Dushi, telefon! Semper conectando nos isla Aruba, nos un solo conexion cu Seitar, yeah, yeah. Ay ta nos raíces ta bon bon fuerte. Ban sigui innova. Bando Aruba pa dilanti. Ban sigui conecta. Ay cu Seitar. Tur hende. Yeah, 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 yeah. Construyendo un Aruba su futuro ta Seitar innovando. Yeah, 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 yeah. Aruba pa dilanti. Seitar conectando. E opinion general ta, Bijbel ta Palabra di Dios. Esei ta nifiká e tin un outor divino. E outor divino a inspirá outornan humano. E outornan humano aki. A wòrdu inspirá pa skibi Beibel den. Nos ta haña un gráfiko kompleto di e shete dispensashonnan. Nos ta mira kada dispensashon, e partidonan envolví, nos ta mira e pruebanan, nos ta mira e fayonan humano ku ta tin i nos ta mira e huisionan ku a bini. Pues, e gráfiko ta hopi kla i amplio. Y nos ta bek pa continua cu nos prome invitado pa awe mainta, manera cu nos por a cabi mira un produccion riba video, anto esaki ta e tema cu nos ta bay combersa awe mainta. Awe mainta nos tin señor Carlos Brunk cu ta akinan, anto e ta bay papia over di e prome instituto online di Bijbel na Papiamento. Sumamente interesante, nos ke yam'e bon bini den nos mainta, señor Carlos. Interesante, un idea ku ba hinke y probablemente ta e prome den Caribe, ta haci'e un tiki mas interesante. Sigur, sigur, sigur. Den nos dushi idioma Papiamento ku bo por haña rond mundu, subi internet y bo ta haña un curso ku bo haña lèsnan básiko teológiko, anto bo por siña komprondé i lesa bo Beibel na papiamentu, no? Awor, si bo ta pensando Karibe, nos ta pensa ku apenas nos tin tres isla den Karibe ku ta dominá e idioma papiamentu. Nos ta pensa e otro islanan òf bo ta pensando riba Habitantenan di Aruba ku ta bibando den otro islanan tambe, kon nos tin ku kompará esaki? Wèl, mi ta e kos aki ta pa tur hende ku ta papia i komprendé papiamentu, no? Es unda nan ta rònt mundu. Anto sigur sigur Aruba, Kòrsou, Boneiru, no? Ta unda mas tantu ta wòrdu papiá, anto nan sigur por hasi bon uso di esaki. Pasobra, ya, no tur hende tin privilegio manera ami a haña di bai un universidat pa studia teologia. Anto yori m'a haña den mi kurason ora m'a bin bèk for di universidat studia teologia pa siña di un manera simpel pa hendenan ku ke siña Beibel anto m'a duna nan na e diferente iglesianan ku m'a pastoreá durante añanan. Ma Dios ta mi sabiduria pa mi hasi un nivel simpel, no universidad halto, pero hende dificil pa comprende, pero un simpel anto pa e hende comun pa comprende. Claro, claro. Bo a sinti cu ta sin of cu ta falta algun necesidad e parti spiritual aki den region cu a crea e idea aki di despues di haña naturalmente e lesnan cu bo ta bay hañando, bo ta haña mas encuracion con mi lo por transmití loke ku m'a siña pa e pueblo por siña di dje. Sigur, sigur. Pasobra e Bijbel pa tur hende ku ku sa ku e Bijbel ta e bestseller di tur aña. Sinku mi biyon Bijbel ta wòrdu bendí tur aña. Pero e ta e buki ku hopi kreyente no ta lesa. E ta na kas si, pero no ta wòrdu lesa. Djis, nan ta bisa djis pasobra mi tin un Bijbel na kas. Juist, pa, ya, por whatever reden, pero e kos ta ku ama den mi kurason tòg pa ama haña e kurso ei, anto eri m'a bin bèk fo'i Merka, anto eri Dios no a sabiduria pa mi hasi di un nivel simpel, anto m'a duna e kursonan na e hendenan na iglesia, diferente iglesianan, anto ke pasa, hende kuminsá mi, hey, bo sa, awor mi a smak pa lesa mi Bijbel, mi ta komprende Bijbel mas tantu. Yes, yes, anto, e ta, e ta keda un difisil, nan ta bisa tòg ta hopi difisil pa komprende kiko bo ta lesando. Sí, pero si bo tin un base, manera, mi, mi kasá ta juffrouw di skol, mi ta kasá ku Denise 36 aña, e ta juffrouw di skol, e muchanan, nan ta bai esta klas, nan ta haña promé grupo ei, nan ta, nan ta haña nan lèsnan kon pa lesa, no? Anto poko poko bo ta siña muchanan tòg. Anto si bo no tin un base asina, anto e difisil pa bo komprondé i lesa i komprondé Beibel. Anto am anto sa mas si es sem duna hendenan anto hopi hende ta lesando Bijbel. Anto tin hendenan ku nan ta nan ke bira pastor, nan ke bira no topa hendenan ku ta ingenieur, hurista, pero nan tin abilidat spiritual pa tesa un les of prediká, pero no por bira un pastor. Anto e mas siña nan e lesnan ya, anto awor awor nan ta predikando no i nan ta gostando i lesando e Bijbel regularmente awor. Regularmente, esei ta hopi bon. Esei ta bon di dje, pasobra tin hende tin e don abilidat natural, pero tin e don spiritual tambe. Anto bo por ta hurista, e don natural, pero e don spiritual si bo a hasi uso di dje, bo sa kon, bo ta falta falta algu den bida. Anto esei ama haña den mi kurason pa duna e kursonan asina pa hendenan ku ke tin e don abilidat spiritual anto nan ke usa esei pa nan famia i den iglesia. Hopi hende ta skucha nos, hopi hende ta wak nos n'e momento aki den tur parti di mundu ku nos tin e hendenan ku ta abla papiamentu. Bo keda impreshoná ora bo ta biaha anto bo ta topa hende bisa, ey bo sa, mi ke sa ku mi konosé bo na televishon, anto bo ta keda asombrá no kon leu awendia e teknologia ta hiba oportunidat pa wak. Den e kaso aki Bijbel Online, kon nos hendenan por konektá ku esei pa nan tambe haña mas informashon? Great, bon pregunta. Wèl, unda bo ta rònt mundu, bo por djis subi sea Facebook, bo ta primi Caribbean Grace Bible Institute, bo ta skibié, anto bo ta haña esta e konektá ku e wèpsait di nos, ban bisa, Instituto Bíbliko, òf bo por gewoon ku klik in Riba internet CGBI no punt online bo mester si bo por wak e awoki un rato via e screen di Tele Aruba no anto riba ta wak e site website anto bo por subi website anto bo por haña informacion tocante e instituto biblico aki anto hasta bo por wak e diferente cursonan ta ora ofrece right anto si bo ta bo ke participa bo por inscribi. Anto nos a kuminsá p'e den sèptèmber aki, otro siman dje mas nos a kuminsá pa es ku ta sinti pa partisipá den esaki nan mi ke mas. Mi ke pasobra Beibel ta un buki e ta kubri tur área di bo bida, bo famia, trabou, komo anda ku hende na trabou, hamador, bo finansias, e toka tur área no. Manera awoki mes bo ta mira tabatin teremoto tras otro, ta fin di mundu. Pero si bo si bo ta lesa bo Beibel. Bo sa lesa Bijbel, komprende Bijbel pa un dia, bo no ta perde kabes, bo no ta bira nervioso, e kos asina. Oke, manera AI, tin AI awoki, hopi hende ta, ya, wow, AI ta dominando mundu, tòg? Konosementu, pero ya, e bon ta ku ku Bijbel bo por kombiné ku AI, haña konosementu di Bijbel, anto so den Bijbel ta papia ta papia tambe ku den ultimo añanan promé ku Kristu bini, Conocimiento ta bay avansa grandemente. Claro. Duna nos un idea un rato di kico ta e importancia di un material biblico na Papiamento pa nos comunidad. Ok bon. Wel e e bon di dje ta esaki no. Ora bo haña e e base di Bijbel asina ku kon bo lesa komo Bijbel no i bo ta un pareha ku ta kasa e homber ta siña kon pa e stima su kasá. Anto e muhé ta siña kon pa anda ku su esposo, no. Anto e yunan kon pa lanta e muchanan, no. Bo ta enseña esei, no. Kon pa bai om na bo trabou, hefe ku bo bo trahadónan, trahadónan ku bo hefe i koleganan, no. Kon bo anda ku hende generalmente, bo balor propio, bo ta siña kon nan asina, no. Pa bo tin balor propio sano di bo mes. Hopi no sa esei. No? Dus ta un mucha me ku tabata hopi aña deprimí na Hulanda. Ora el haña e lèsnan aki, no, anto e tabata kòrta su mes. Deprimí. Okay, sí, Anto, sí, sí, dor sí. e lèsnan akinan aki, el haña liberashon, el a stòp. Pero e ora e ta keda, bo ta keda bisa e tin ku bira un desishon propio ku bo ta tuma. Korektamente. No? Konosementu, konosementu di Beibel, no, Dios ta nos sabiduria kon pa biba ku poder di Spiritu Santu no enfrentá bida no. Dus bin bek atrobe e e mi e kursonan si mi mi a permití papia tokante kursonan e kursonan bo ta haña e promé kurso ta komo interpretá beibel un kurso básiko kon pa lesa i komprendé bo beibel tin un kurso avansá di seis pa hende ku bai mas leu tin un kurso ku ta bai despues di seis Kon bo siña prediká? Tin hende ku no ku bira pastor, pero nan nan tin e yamada pa prediká òf pa duna lèsnan di Beibel. Anto ora den e kurso ei bo ta siña esei. Mi ta maginá ku tin hende ku tin e talento no pa hasié den públiko òf hasié den ku ku públiko Ku nan mas famia. grandi. Entre nan òf sinta topa un amigu konosí anto diripiente e kombersashon ta kai i bo Klopt. por Klopt. trese pa bo e palabra. Pero tòg e kursonan ora un hende partisipá den e kursonan ta hasi un eksamen òf No kon tin esei ta bai? eksamen, no tin eksamen, no, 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 no No tin sa papia eksamen, di no tin kurso, ta eksamen, bai no tin tiki. eksamen. Pa tur hende ke sa, no, kon e Sí, no kos ta tin bai. eksamen. Sí tin tareanan bo ta hasi, ok, pero no tin eksamen. Anto e ora ki ta pasa, no, nos tin un sorto di, nos tin djasabra, bo ta un ora i mei, bo ta esta un zoom, unda bo ta papia, bo a hasi bo preguntanan i bo ta papia tokante e tema, right, anto bo ta siña ku bo studiantenan mas tokante e tema. Pero no tin eksamen sí. No, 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 no stress. No pone mas stress. Nos ta den nos ultimo minuutnan. Kiko ta e vision mas ku bo tin pa futuro mirando esaki awor padilanti? Yo, well, e vision ta esaki ku esta nos por tin homen i muhernan mas konosementu di Beibel, no, anto bo ta haña mas famianan zeg maar mas stabil no pa ku un fundeshi di Beibel no i bo ta haña tambe nan por aporta mas na nan na nan iglesia tambe ku e e enseñansanan ku nan ta hañando pa ku ku yuda otronan no den counseling of prediká bo sa kon por ta no yuda e pastor pasobra e pastor ya el a bai universidat pero bo bai universidat Aki nan aki, pero bin bek atrobe, dus mi vision ta ku mas hendenan ku konosementu di Beibel, anto bo ta haña mas union i pas tambe den famianan, no, menos divorsio, no kon, anto kos asina, dus bo sa kon, pa ku esei, dus pero pa ku esei pa e hendenan ku ke. Masha danki señor Burke. Mi kier a duna bo e ultimo minuut pa bo mensahe ku bo kier kompartí ku nos ora. Sigur. Tur hende ku ta sinti nan mes yamá pa ku esaki, sinti bo liber pa subi nos website, no, ok, cgbi punt online, no, anto òf via Facebook página, no, Caribbean Grace Bible Institute, no, subi esei anto bo por volg nos Wak nos website, anto ultimo esta bo por inscribi tambe, no? Anto esta bo por bel tambe na na si ta Corsou sinku seis zero trinta diesocho, si ta Aruba seis trinta seis dos nuebe ocho, seis trinta seis dos nuebe ocho, si bo ke sa mas bo tin pregunta, anto otro siman in september nos ta lansa e esta e cursonan aki. Nos ta kuminsá i bo ta wèlkom pa partisipá i inskribí i partisipá den esakinan. I no tin ningun kosto p'esei? Ablief? No tin ningun kosto? Si, tin kosto sigur. Un kosto. No, pa ku e parti, e parti akinan aki, es ta ban ku pa esnan ku e ke sa esei bo ta bo ta subié e wèpsait i bo ta haña e diferente Kursonan i kursonan pa ku ku nan e e kursonan pa ku e preisnan i bo por wak nan e ora ei riba e website ne pa ku Fantástiko. esei. Dus Carlos, hopi hopi danki pa kombersá ku bo un rato asina aki. Desea bo tur klase di éksito i nos mainta ta habrí pa anytime ku tin algu laga nos sa ku nos ke kompartí esaki ku pueblo i e mundo kompleto. Danki Tele Aruba i Ivan i su team ku a duna nos privilegio pa ta ya den boso kas no televidentenan. Dios bendiciona boso tur Anto e gracia y paz di Dios compaña boso. Amen, p'esei manera semper. Masha masha danki. Nos bay cumpli cu e parti comercial y ora nos ta bek, nos ta aki nan bibo y directo for di School Cacique Macuarimia, aki den corazon di Santa Cruz, cu nos prome entrevistado den e programa special di Ban Bek School. Djis aki. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, All those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Bibi directo awe for di Cacique Macarima nos ta hopi contento di awe ta kinana paso na Macuarima kinana tin un ambiente dushi e tempo ta dushi awa ta manera musica ke yobe pero nos ta den hardin di school sinta kinana hunto cu Rachel cual mi ta dunele un danki atrobe di permiti nos mainta ta kinana hunto cu nan anto pami ta un honor y placer di ta na school un school cu manera mi a menciona innovacion ta uno cu ta destaca ta resalta e disciplina e respet e amor Anto mi ta asina contento cu awe e ciclo nobo di muchanan nan bida pa scol a cuminsa caba pero atrobe nos ta wak entusiasmo di muchanan y di e maestronan pasobra ta bosonan ta e segundo cas di nos muchanan. Rachel danki pa permiti nos ta kinan. Bon dia Xiomara, masha masha danki pa bishita nos scol un biaha mas, nos semper ta un placer pa ricibi boso cerca nos na scol y pa conta tocante e desaroyo cu tin cada aña na scol. Kontami un poko kon e aña eskolar aki a habri pa bosonan. Kon boso hasié? Pasobra tur skol ta hasi algu diferente e promé dia di skol. Sí, nos a kuminsá mainta ku risibí e mayornan i e muchanan. Nan ta drenta kurá di skol, bo ta haña e listanan ku mayornan por wak den kua klas e muchanan ta. Despues nos a tene un parti plenario ku tur e mayornan presente ku e muchanan pa nos introdusí nos tim pa e muchanan por wak ken tur ta trahando na skol. Asina nos a kuminsá i despues di esei e maestranan ta bai ku e muchanan nan klas. E ta hopi leuk pa nos wak tambe ku nos tin e muchanan ta bini ful entusiasmá, e mayornan ta trese nan. E promé dia semper ta algu mi ta bisa bo tin ku hinka e entusiasmo den e mucha. Papia kuné, bisa ke ta bai ta leuk, no wòri bo ta bai haya por ta esnan ku a bai over ku bo ta den klas, por ta asta muchanan nobo, pero entusiasmo ta hopi importante, Rachel. Esei mi ta bisa semper, no pura e mucha, Wak pa mainta tur kos ta kla, Rachel. Pasobra e gritamento, e por sa bo ta, bo no ta stress bo mes, pero bo ta stress e mucha tambe. Esei ta korekto. Ya nos ta mak mei ku e mayornan ta kontento ku muchanan ta biskol. E muchanan ta mas kontento ainda pa topa nan maestranan nobo, nan amiguitonan. Pasobra e vakansi ta un sinku siman i mei ku nan sinti falta di nan tambe. Dus nos ta wak e karanan kontento riba e promé dia di skol. Den klas un si bo por topa un of dos mucha ku por laga un of dos lágrima bai, ya, pa motibu ku ta skol nobo, ta algu deskonosí, pero esei hopi bia ta dura e promé dia, ya di dos dia ya nan kustumá ku skol kaba. Rachel, pa lokual ku ta boso programa tambe, so boso tin diferente programanan tambe, ya mi ta wak ku pa otro siman ya boso bai hasi un uitje ku e muchanan kaba. Sí, nos tin djabièrna e Dia di Kasike, ku nos ta yam'é Dia di Kasike, ta spesialmente pa e school spirit, pa trese tur muchanan huntu, un ta topa otro na un ambiente diferente, un ambiente di bai keiro. Kada aña nos ta vari'é. Aña pasá nos a bai un island tour, e aña aki nos ta bai the movies ku e muchanan. Asina ful e grupo ta huntu. E dia ta start ku un diskurso, despues sigui ku nos himno di Cacique Macuarima i despues di esaki nos ta tuma bus i nos ta bai dal un keiro, bai the movies ku nan. I ya, mas aktividat despues ku nos bin skol, dus tin aktividatnan di skol mes, informashon di historia di skol, kon nos skol a kuminsá na eksistí i nan ta bai haña tambe tareanan pa hasi. Osea kosnan pa e muchanan siña konosé nan skol. I pa nos promové tambe e amor pa skol. Dus esei ta importante. Amor pa studia. Kon e skol a eksistí? Pasobra nos tambe ke sa. Sí, e skol a kuminsá, nos skol a habri na aña diesnuebe setenta, riba un di sèptèmber. Enton p'esei mes ku nos a kis sèptèmber pa nos selebrá Dia di Kasike i nos ta hasi riba e promé djabièrnè di sèptèmber tur aña. El a kuminsá ku un grupo di mayornan kinan den bario Ku tabata sinti ku mester un skol mas serka, pasobra bo ta haña muchanan ku ta sali for di Yamanota, Maria Mai i tabata kana bai Maria School i San Jose. I tabata un bon pida pa nan kana tur dia bai i despues bin. E ora mayornan bisa no, nan ta sinti den bario nos mester habri un skol i nos tin señora Messi en felis memoria. E parti di tereno nos awor aki ta tereno di nan famia. E ora el a duna gobierno E parti di e tereno kinan pa nan por a construi e scol. E prome cabesante tabata meneer Coco Coronel. El a cuminsa ora scol a habri na diesnuebe setenta. Despues a sigui juffrouw Evelina Rincones, juffrouw Mary Stamper y ami a cuminsa kinan na aña 2015. Wow y Rachel ta hopi bunita storia ey y cu bosonan nos a yega net prome cu e celebracion net su cos pasobra tabata siman boso a celebra y cu cuanto hendenan prominente a bishita e school akinanan a bin e school akinanan y awe nan ta hendenan importante den nos comunidad y otronan cu tin un bunita experiencia akinan tambe. Sí, anos ta orguyoso di tur esnan cu tabata nos alumnonan. Hopi bia nos a topa nan Pafó riba kaya. Si nos ta orguyoso di lokual ku nos skol ta a deliver. Y hopi bunita por cierto. Y cuanto maestro bosonan ta en total? Awor ke nos ta en total dilanti klas nos tin dies maestro y p'e parti ku ta sostené nos ta un grupo di sinku persona. En total ta eseinan bosonan ta? Si, en total si. Tin esnan ku ta bin yuda rato rato? Pone nos ta bisa stagiairnan? Sí, nos tin stagiairnan e aña aki ku a bin for di Belgia. Nan ta studiando e parti di ortopedagogiek i pa nos ta kai nèt bon, so bo ta prepará bo jaarplan tur aña. I nos ta bisa ya, nos aña aki nan hendenan ku nan a terminá nan bachelor kaba, awor nan ta bayendo master i nan por ondersteun nos maestronan i yuda nos muchanan den lokual ku nan ta pegá. Entonces pa nos hopi importante pa e mucha por traha riba su nivel, pero djeinan pa nos por sigui gui'é pa e por avansá den su siñamentu. Entonces e aña ke nos tin stagiaronan manera mi a menshoná, tambe nos tin nos programa ku nos nos ta hasi aña aki ku ta ku e parti skol saludabel nos ta sigui kuné. Tambe nos ta bai traha na e parti tambe di anti-bullying huntu ku Telefon pa hubentut y asina tin hopi cos mas planea. Dus e aña cu nos tin hopi meta cu nos ke logra na bienestar di nos alumnonan. Anto e parti di Skol Saludabel mi sa aña pasa boso cuminsa cune. Con boso nan a wak el a bay ful un aña escolar? Si, nos a cuminsa na aña 2013 cu Skol Saludabel. Aña pasa nos a rond af e parti cu bo tin pa traha pone tur cos riba un liña, bo planning, informacion, tur cos pa nos por aplica p'e viñet cu ta bin for di Hulanda. Esey nos a rond af schooljaar pasa. Dus e aña aki si ta bon, nos lo mester keda reconoci como un scol saludabel. Y esey ta e parti bunita cu boso na wak e muchanan ta dut mey bon cu e programa tambe ta bay bon pa nan to. Si, tanto e muchanan como e maestronan. Nos ta kere den proyectonan cu nos ta bin cune, pasobra proyectonan den scol ta sali na necesidad, for di necesidad di maestro y muchanan. Dus nos ta echt kere den dje y una bes bo ta kere den dje y bo tin e ondersteuning di team, bo ta bo ta logra yega leu. E mayornan con esaki a bay pa e mayornan pasobra E ta un kos ku nos ta siña muchanan kon pa ban pone tin aktividat físiko, kome saludabel, pero na kas tambe ta un otro storia. Sí, nos ta tene mayornan na altura di nos programa i mas tantu nos ta pidi, lokual nos ta pidi ta hopi bia na skol. Na kas nos por promové muchanan pa nan ta mas konsiente, pero ta mas tantu ki mayornan por afòrt. Tin kosnan ku no ta kosta, aktividatnan físiko no ta kosta, pero nos skol ta focus hopi riba e parti seguridat di muchanan. Dus e veiligheid den skol, esei pa nos ta e enfoke mas tantu ku nos skol saludabel. Esei ta parti importante, pero nos ta bai bek ku nos kier baha sifranan, por ehèmpel di obesidat na Aruba i ta na skol i na nos muchanan nos tin kuminsá kuné. Rachel, anto mi ta kontento ku bosonan a tuma e proyekto aki, boso sigui kuné, pasobra ta hopi importante e parti akinan ku for di chikito kaba e ta tristo bo wak por ta muchanan ku ta ya overweight kaba, tin sobrepeso i si ora bo ta siña nan i bo ta siña mayornan ku nan sa mihó Ki eskohensia pa nan hasi? Pasobra despues e mucha aki ya na un edat hopi hopi yòn lo ta por ehèmpel un diabétiko. E dia di mañan ya e tin problema ku su nir, ku su higer, ke men esaki ta kono ku mi ta mi ta haya hopi importante i ku skol manera bosonan ta ehèmpel pa e otronan. Sí, esei ta hopi importante. P'esei nos tin e parti di e lèsnan di gezondheidseducatie, un dje esaki juffrouw Melissa por amplia un poko mas riba dje. Ku ta siña muchanan te hasta lesa label, dus bo por wak kiko tin na proteina, na suku, pa e muchanan por haña informashon ku nan ta mas konsiente di eskohensianan pa ora di buska kuminda. Fantástiko, Rachel, hopi hopi danki. Aki rato full bo team tambe ta bai haya kada un di nan chèns pa nan papia. Hasta e stagiaronan ku bo a bisa ku ta di eksterior aki nan pa duna boso un man i nan tambe realisá nan proyektonan. Pero nos ta contento cu Ayo pa permiti nos un otro aña habri akinan cerca boso na na school Cacique Macuarima. Hopi danki Rachel. Masha danki na bo Xiomara y na e programa Nos Mainta. Sigur, nos tey tur skina shownan unda cu abo ta pensa cu nos mester tey laga nos sa so nos tey y manera un rato pasa nos a menciona hopi hende ta puntra unda nan por wak e edicion aki bek si bo a perde un of ke otro bo ke wak e trankil riba YouTube bo por wak esaki Nos ke a menshoná bo kon fásil e ta ora ku bo ta buska nos Mainta Telaruba, bo ta haña tur nos edishon, nan ta keda ei riba pa bo por disfrutá di kada un di nos edishonnan riba YouTube. Tambe nos tin Telaruba su website en nan tambe bo por bai i manera ku semper mi ta bisa bo ke kontakt mi persona, Allison òf Ivan, Nos ta disponibel tambe. Bo por wak nos riba plataforma sosial òf si no, via sinku ocho sinku un mil bo tin jefrou Nechi Lief aki na Andreina, e ta duna bo nos number tambe pa bo kontakt nos. Pa awor aki nos bai pa e bon konseho. Aki rato no bai ningun kaminda. Nos tin muchu mas pa bo awe den e pueblo di Macuarima. Un dushi dia di awe ku nos ta haya un tiki yobida, un tiki solo, pero akinan nos ta den hardin bunita unda e muchanan mèrdia asina aki un djis aki nan ta bin sali hunga aki bandanan. Aki rato nos ta bèk. Kosnan ta bayendo malu? No preokupa bo, Arubinsens tin e solushon pa bo pa eleva bo energia. Sage, tresé direktamente for di su orígen pa elevá e vibrashon di bo kas. Na Arubinsens, bo bienestar no konosé límite. Nos ta ofresé mas ku treshen tipo di yerba pa bo ritualnan personal. I no por keda afó nos liña di baño líkido kla pa usa, kolonia i spraynan pa bo pas. Pero pas ta djis un komienso. Tin tambe pa bo lokual abo ta buskando pa atraé abundansia i hisa bo vibrashon. Nos belanan ku ta lanta bo sentidonan. I ku nos aramban di piedra di diferente model ku ta bibra ku bo. Den kurason di Oranjestad, Arubinsens ta warda bo. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Standby, clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget-friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Y nos ta bek, dushi boy palo di flamboyan, masha dushi mes, e tempo ta birando poco mas calor, ta parti di e dia, y pa mi ta un placer di papia awe cu Juffrouw Kelly, de sigur bo no ta yama asina, Juffrouw Kelly of Juffrouw Jasmine? Juffrouw Jasmine no ta conoce bo mas? Ok. Un placer Jasmine. Jasmine tin hopi aña trahando na e skol aki, pero e aña aki el a bira un juffrouw suplente pa moti ora ku tin un juffrouw di skol ku bira malo òf e tin otro kompromiso ku e no por atendé e klas, he, na di bai kas, Jasmine ta ei pasobra lès ta sigui normal dor. Pero Jasmine a spesialisá su mes mas den awor ku e tempu di teknologia ta bira mas moderno I e ta imaginá bo ya nos muchanan for di eerste klas ya ta kuminsá siña anda ku teknologia. Laga nos tende di Jasmine mes. Jasmine, bon dia. Konta nos un tiki di e storia bunita aki. Bon dia, Ivancho. Bon dia tur hende. Meni ku Ivancho bisa mi tin un basta aña kaba aki banda ba di Macuarima, binticuatro aña pa esakto. I pa mi e añanan a pasa manera bolando. Ke men prome ku bo pensa ya kaba bo tin un par di aña i bo ta di esunnan di mas tempu na skol. I bèrdat mi a pasa den diferente klas, mi a kuminsá den un eerste, mi a sigui dieskuatro aña den un derde, mi a yega sali for e klas kaba pa tukonan di teknologia, digital expert, i tambe pa invaller. Despues mi a drenta klas bek den un vijfde, sigui den zesde tres aña i aña atrobe mi ta pafor di un klas i eigenlijk mi ta bisa mi no tin un klas e ora, mi tin tur klas, mi tin tur klas. Esei ta hopi bon. I Jasmine ta di Santa Cruz mes tambe? Si, si. Originalmente di Cerro Pita, pero awor kina mi ta bibando na Jan Flemming, dus dos minuut leu for di skol. Mi no pa pa Cahueta, no? Tempo ku nos tabata chikito, bo a bin e skol aki? No, No, ami mes no a bin skol kinan, ma ma bai eigenlijk mi a kumsa na Santa Cruz na Trupial. Na Trupial, I despues net mi a kumsa den eerste, e skol di Ayo a habri. Dus mi tawata sinku aña ku el a keda habri, mi tawata na skol di Ayo. Dus mi a bai Paradera ku tambe mas skol a sera, Maria Goretti. I despues mi a bai San Antonio si na Santa Cruz. I mi pareha sí a bin a skol akinanan, Sí? dus. Boso ta papia over di e tema ei? Sí, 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 awor kinan, ya, awor e ta voluntario fiho di e skol akinanan. Tambe? Ok. Pasobra, ya, di mes e ta, e ta konosí pa e skol i e tin ku duna un man tin ora. Ke men. Eksaktamente, eksaktamente. Sí. Kon e kambio, bo mira e kambio aki di tempu ku nos tur bai skol chikito i awor aki e mundu digital ta drentando, kon nos tin ku mira esaki Komo mayor, komo hendenan tur ku ta wak awor aki, e transformashon i ki e lèsnan ku bo ta duna? Hopi biaha mi ta sostené e maestronan, ke men si algu pega den klas, ku nos tin e C-touchnan, nos tin e Chromebooksnan, ora ku nan ta bai duna un lès nobo òf ku ami por yuda nan mas mihó den un tópiko, mi ta bai yuda nan. Mi ta purba di hiba informashon pa nan, ku asina nan mes por sigui tambe riba dje. E kambio di ora ku anos a bin skol ku nos tin e bòrchi i awokinanan ku nos tin e C-touch, e ta e ta duna bo ful un kambio di bista pasobra awokinanan nos tin VR's tambe ku bo por bai wak meskos ku ta den realidat. Bo ta wak e e bo ta bai Italia, bo ta bai tur kaminda ku bo mester. Bo ta wak e meskos ku ta den realidat i e no ta pa kita tur parti di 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 loke ku nos a haña na skol, pero si e ta sostené, e ta yud'é pa e bira un èkstra, komo ta bisa, un èkstra push, un èkstra algu èkstra pa yuda e muchanan. Tambe pa praktiká tambe bo ta haña hopi sitenan ku e muchanan por subi na kas tambe pa e mayornan. Ke men tur eseinan ta yuda nan, e ta duna nan un ondersteuning mas. Pa loke e ta yuda nan extra. Dus Yori ba specialisa den e tecnologia di e bordjenan cu antes nos a scribi cu krijt, awor ke a bira full digital. Sí, esey ta un parti di djele y Ya, bo ta haña hopi programa. Anos mes a kuminsá nos a di tos lichting ku di skoa ku nan a pone di kada skol nan a skohe un maestro ku ta ya interesá pa a hasi konan digital i asina tur aña nos ta rekapasitá, nos ta bai huntu, nos ta bolbe haña lès, nos ta haña kongreso di skoa tambe. Último mi a haña asta e chèns ku Erasmus Plus. Nos a bai te Finland pa wak tur e konan di teknologia. Awokinan nos ta bai presentá pa nos koleganan, awokinan ku ta bai tin e kongreso, nos ta bai presentá tambe esei. Ya, bo ta ègt yuda te unda ku por, ora ku por ta. Ami no tin un ekspertisio riba algu, un otro kolega di un otro skol tin ekspertisio, bo ta komuniká kuné, bo tin e network tur kos i ya, huntu nos ta logra hopi. Eksaktamente. E muchanan mes ora ku nan ta den klas, nan tambe ta Konektá òf nan ta tenda riba papel òf ku skrift pa tuma nota ku tur esena? Depende kua klas, mas tantu e klas grandinan tin mas mene e klas ses akinan nan tin nan Chromebook ku nan ta usa nan por usa full dia mes na skol pero ta depende di e les ku nan tin ku nan ta praktiká e aña aki nos a keda di kuminsá ku òf nos a kuminsá ku nos matematika rekenen full online den sesnan esei ta bai nos stap pa stap pasobra ta kos nobo pero ya. Ta algo bo ta bai purba wak koe ta bai, si esei ta logra su so of bo tin ku bai un stap bek, ke men e ta den proseso tur eseinan. I e muchanan chikitonan ya nos tin e VR ku bo por laga nan wak, bo ta kuminsá tiki tiki ku nan, pero si ku bo ta kuminsá splika nan, mi ta bai mende mas basta den e eerste klas e aña ke kaba bisa boso kòrda si boso por sinta bunita, boso por tene bon di jefrou, boso kaba ku boso lèsnan, jefrou Jasmine por bin yuda boso Ku algo di computer. I e entusiasmo di muchanan ta bira Sí, hopi bo ta alto. wak di biaha, nan tin interes i ta algo ku nan ta hasi na kas tambe. Bo sa bisa mi kua mucha no ta subi un celular awo ki nan of ta konta tur mucha di baby kaba mi ke sa, nan ta nase ku e celular den man. Sí, ta berdad. Asina nan. Imagina bo. E ora bo ta konekta ku nan i nan ta nan tin ya un otro mundu ku anos a lanta den dje. Exacto. Anos ta na grandi nos ta wak tur eseinan pero nan a nase den dje. Na kuminsamentu di bo kombersashon bo a duna un splikashon ku bo bai bo a bai ku un grupo di maestronan a bai Finland pa wak e trabou ayanan. Si, Kon nos tin ku korekto. kompará esei mirando Aruba, loke bo sa siña ayanan, kon avansá nan ta, kiko ta e mira padilanti pa nos? Ok, mi no por bisa hopi kos ainda si, pasobra dor ku nos ta bai present'é awor aki nana, nos no a present'é ainda ainda. Pero si mi ta bin invitá tur e koleganan pa bin, nos ta bai ta segun mi, mi ta kòrda e dia presis, ocho di òktober mi ke sa òf shete, nos ta bai ta na Kolegio San Antonio, anto nos lo ta bai di un ora, segun mi ta dos ora i mei pa tres ora i mei, si mi no ta kiboká, pero e koleganan por wak e online. Anto e ora nos ta bai splika i mustra tur e konan ku nos a wak, pasobra na Finland ta konosí ku e tin eigenlijk un di e mihor enseñansanan di mundu. I tambe nan ta pone ku, por ehèmpel, nan ta e pais mas felis di mundu. Ke men esei anto ta interesante pa mak mee i pa bo bin trese eigenlijk informashon bèk. Aruba ta the one happy island. No, anos tambe, pero Finland nan tambe. Pero den bo mes konsepto bo ta mira un avanse, si tur e kosnan ki kristalisá bo ta mira ku un pa nos aki bandanan e desaroyo aki ta hopi positivo. Sí, sí, mi ta kere ku sí. E ta eigenlijk kada skol i kada maestro ta bai na su mesun stap sí. Ke men bo ta manera purba di yuda nan, tin lèsnan, tin konan. I por ehèmpel ami mes mi a hasi diferente ku por ta awoki nan manera ora ku bo ta den klas Bo no ta logra apart mesun hopi si ke men awo kinana ku mi ta digital expert na skol i ku mi tin un inval ke mi tin mas ora mene mi a hasi lesnan kaba di 3D printing ku tin koleganan na skola na di skoa tambe ka hasi mi a hasi di esun di lego ku bo ta haya ku tur e motor ku tur e kodenanan ke men tin hopi kos ku bo ta hasi ku bo ta stimula pasobra bo no ta bai pensa di un lego ku eigenlijk bo ta haya un les over di dje pero nos mes a bai na duna nos un Par di lego, anto tur mesun kos, mesun paki, i nan ta bisa ok, bai traha bo pato. Awor e pa mesun tanto lego, tanto, mi ta kòrda sinku ta seis pida ta kuantu pida, pero un par di pida, pero mesun. Ora ku bo ta kaba bo ta wak e patonan bo ta bisa hey, inkreibel, niun no ta meskos. Kada hende tin su mesun konsepto, tur a usa mesun piesa, e piesanan, pero tur a bin ful otro. Kiko esei a bisa bo eigenlijk? Esei ta mustra bo ku kada hende ta riba su mes, kada hende su mesun pensamentu, ke men bo por siña mesun kos, pero kada hende ta hasié na su manera. I ora bosonan tin, pa nos finalisá kaba, bosonan tin ouderavond, boso ta kombersá ku mayornan, boso ta duna e mayornan informashon kon e avansá nos skolnan ta bayendo. Sí, pasobra awor Kiko ta e reakshon di nan, spesialmente nan lo bai tin ku bai kumpra un laptop, tin biaha situashon sosial no ta duna nan e forsa, dus pero boso ta steun tur hende. Sí, sí, sí. Nan ta, ya, di souiso awor ki nan di skoba, tur mucha asina ku nan kuminsá nan tin un email adrès. Anto hopi biaha skol awor ki nan no tin manda karta mas, pero nos a traha ku e email ku nos ta mand'é, ke men tur mayor kaba por connect via skol via esei. Nos ta traha na skol akinan ku Class Dojo, ku tambe e maestronan ta komuniká kada kos di skol, e Flora Shell i e klas tambe ta komuniká ku e mayornan. E mayornan ta bin awor ki nan e presentashonnan no ta mane gewoon bo ta papia dilanti klas pero bo tin tur e proyektonan proyektá riba e C-touch ke men tur kos ta bira otro. Tur kos ta bira otro i mayornan tambe ta ripará esei. Masha bunita mes Juffrouw Kelly. Contento di por combersa un rato cu bo y manera semper mi ta haci cu tur mi invitadonan duna nan un chance pa nan ke bisa algo di nan mesun corazon pa e comunidad cu ta bezig ta mira television. Ok, loke cu ami ta haya hopi importante, mi ta encanta tur cos di tecnologia, pero ora cu bo ta traha cu e mucha tambe bo tin cu traha cu hopi amor. Ku tur kos tin ora bo mester ta streng komo jefrou, mi ta kere tur e muchanan ku ta wak ta bisa jefrou Jasmine tambe tin ora ta streng, pero bo tin ku hasi bo trabou ku amor, maske ku bo ta streng despues bo por ta bo ta stima e mucha, tur muchanan bo ta stima nan i bo ta purba yuda nan máksimo ku bo por i bèrdat bo ta wak kon nan ta logra despues. Despues di binticuatro aña mi ta kere hopi mucha a pasa cerca juffrouw Jasmine y mi ta kere mi ta contento di ora mi ta tende bek di nan y wak con nan ta bay y mirando tambe chikitonan hokinan cu ta bayendo cu bo ta wak con despues nan ta desaroya e ta manera un alegria cu bo ta sinti pasobra bo ta parti di nan desaroyo total y di nan bida. Pa nos sera, Jasmine mes tin yu tambe? No, mi no tin yu yu, mi tin hopi na skol. Bo tin hopi na skol kawa? Y mi sobrina ku mi sobrino nan mi ruman homber haya yu pa mi. Dus anto mi tin dos sobrina, dos sobrino y eseinan ta mi yunan. Nan tambe ta bisa ka bo pa un tiki les. Sí, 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 di semper. Sí. Hopi bon. Jasmine, un placer, bo ta hopi nice pa combersa cune y mi ta magina e muchanan ta gusta masha. Ay, m'a lubida, mi tin yuchi si na cas, pero eseinan ta mi, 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 mi doggiesnan, Trixie cu Lucky, cu Woody, eseinan ta mi yuchinan awokinan. P'esei mi di, laga mi menciona nan pa mi lubida riba nan. Hopi bon. Masha masha danki. Danki tambe Neyvantje. Papiando di tur e doggy cu yuchi cu tur eseinan, nos tin net un bon segmento pa bo den momento aki. Ban wak e, nos bestianan. Bon dia, bon bini atrobe na un edishon nobo di Nos Mainta i Nos Bestianan. Nos semper ta purba di bin ku topikonan nobo, algu interesante ku kisas abo komo televidente no ta wak tur ora. I awe boso por wak nos tin eigenlijk Un asistent, Roos, pero e pashènt di awe ta un morokoi. E morokoi aki nos por wak e ta un morokoi ku ta hopi komun na Aruba. Nos ta wak nan hopi bia komo maskota serka hende. I e morokoi ta un bestia eksótiko, asina nos ta yam'ele, i e ta un reptil. Esaki e ta un kos ku hopi hende no sa. Reptilnan ta bestianan ku ya tin mes tin otro nesesidatnan ku kachó ku pushi. I awe el a bini pa kontròl pasobra nos mester a hasi un operashon chikitu serka dje. Dus awe el a bini pa nos por kita su hechtingennan ku e tin na na su penis. Nos mester a amputá su penis. Mi sa esei ta zona hopi horibel, mi por imaginá mi. Pero e tabata algu hopi nesesario dor ku el a lastimá su penis, anto esei a hasi ku e penis no por a bai bèk na su lugá. Anto eri pa nos prevení pa e no haña infekshon grave, gangrena i fayesé, nos mester a hasi e amputashon. Mi ta haña di biaha e pregunta, pero kon e ora ei e ta bai pishi? Wèl, esei ta e parti interesante di e morokoi, dor ku morokoi ta un reptil, nan tin un kloaka. Un kloaka ta eigenlijk un un opening kaminda e uretra, ku ta e buis di urina, i e rectum ta bin afó na dje. Dus enanan e ta verzamel su pishi i su pupu. Dus no ta mesun kos ku den zoogdieren I hende, por ehèmpel, ku e penis ta e plasbuis tambe ta pasa dor di djele. Serka nan e plasbuis i e buis di e zaadleiding ta apart. Dus esaki ke men ku nos por a amputá e penis di e morokoi aki. Awor pa wak algu nos por wak ku e morokoi aki tin un edat hopi haltu, esei nos por wak na su size. Lokual ta bunita di e morokoinan ku eigentlik e ringnan ku nan tin ta mesun kos ku eigentlik nos fingerprint. Dus kada morokoi su ringnan ta diferente i e ta úniko. Dus a base di e ringnan nos por rekonosé e diferente tipo di morokoinan. Algu tambe ku nos por wak, afuera di e penis ku normalmente nos no ta mira, ta ku nos por wak ku e morokoi aki su su schild e ta hòl. No sa si boso por wak e. I dor di esaki nos sa ku esaki ta un morokoi macho. Ya, dus e macho e e schild ta hòl pa asina e por subi riba e morokoi muhé. Pa asina e por plant su mes for. Ya, awor aki e no ta muchu kontentu ku e ta kinanan, dus p'esei nos ta wak ku su kara ta ful skondí paden. Tambe na e kolónan di su pianan i e diferente schupnan na su pianan nos por rekonosé diferente morokoi. Dus hopi biaha un doño no kas sa kua morokoi e tin òf kua e ta tratando a base di su schupnan i a base tambe di e kolónan ku e tin. Tin di nan ta un tiki mas oranje, tin di nan ta mas hel. E edat di mes, tin bia un hende sa presis kuantu tempu e tin nan. Nan por bira hopi grandi, nan por bira 35, 40, asta 50 aña. Nan ta krese di mes. Esaki ta mi ta kere un morokoi di mas o menos 30 pa 35 aña, dus e ta basta grandi. Rose ta bai yuda mi, pasobra manera mi a menshoná, el a bini un par di siman pasá dor ku e ta tin un problema na su penis, nos mester amput'ele. El a bin un bia kontrol kaba, nos por a wak ku e herida tabata kura hopi bon, dus awor aki el a bin pa kita hechting i pa un kontrole. Dus Rose ta bai yuda mi pa asina nos por bir'ele, pa nos por wak mihó kaminda nos a hasi e operashon. I e operashon ta mustra hopi bon, danki Dios. Nos por wak e ta tur na tera i esaki di mes por ta un komplikashon, pasobra esaki ta hasi ku e por haña infekshon hopi mas lihé. Pero e struktura ta mura mustrando hopi bon. Nos ta bai kita e hechting, ta difísil pa boso wak, awero nos ta bai zoom in un tiki. I manera nos por wak esakinan no ta bestianan fásil pa nos traha kuné. Dor ku nan tin kompletamente otro rekisito ku kachó ku pushi, e ta hasi ku, ya, nos mester ta un tiki inventivo tin biaha. Yes, hopi bon. Si nos por zoom in, nos por wak, akinan ta su rabo. Esaki ta un pia atras, e otro pia patras, anto akinanan den leu nos por wak e penis kaminda e tabata tin e herida. Dus e ta kla pa awe, nos ta bira bek den bon posishon. Un kos hopi importante, kisas algu di e kuido en general di morokoi, un kos ku hopi hende no sa, morokoinan ta dependé di mes di kuminda i awa pa nan por sobrebibí. E ta hopi importante pa nan tin awa konstantemente pa bebe, aunke nan por hopi bon den sekura, dus p'esei tambe nan ta nan por biba hopi bon den e klima di Aruba. Algu ku ta sumamente importante, nos por wak e kaska aki ta hopi duro. E ta eigentlik e mesun material ku nos uña i nos kabei. Pa bo por forma e kaska aki e mester di hopi diferente nutrishon i kalsium i kolageno ta un di nan ku ta hopi importante. P'esei un morokoi no por biba solamente riba lechuga. Esaki ta un kos ku hopi bia nos ta skucha na klínika, hopi morekoi ta bini malu dor ku nan ta haña solamente lechuga pa kome. Lechuga ta solamente awa, no tin eigentlik nada di nutrishon den dje. Morokoinan ta gusta kome kuminda di pushi, spesialmente e Frisky Seafood Sensation, esun di piská. Pero tur tipo di berdura, fruta, strawberry nan ta gusta, piña, apel, Wortel, komkommer, tur sorto di fruta, dus eigenlijk ora bo kushina na kas, kualker kaskaro di berdura òf si e wortel, broccoli, tur kos ku bo resta ku a no a wòrdu kushiná, bo por duna nan. Pero ta hopi importante pa nan haña un bon kuminda i di mes ta eksistí kuminda speshal pa morokoi tambe, dus bo bo por bai pet shop pa hasi pa buska esaki. Kòrda ku un morokoi ta hopi diferente ku un tortuga. Morokoi ta di tera, dus nan no ta biba den awa, i tortuga ta biba den awa i nan kuminda p'esei tambe ta hopi diferente. Nos ta spera den edishon aki nos por a trese algu nobo pa bo, algu interesante i kòrda kualkier pregunta ku bo tin over di kualkier tópiko laga nos sa. Bibi director for di school Cacique Macuarima awe mainta cu nos mainta ta kina nos asina contento di ta kina aki rato nos wea muchanan ta core rond nan ta bin hunga den nan pauze nos ta welcome e muchanan tambe anto dushi sinta aki fonan Den parti di lokual ku ta bira nan playground aki tras nos ta kompañá Bibi Direkto awe for di Makuarima, akinan den e pueblo di Makuarima. Anto nos a haya Jufrou Melissa tambe ta huntu ku nos, pasobra e tambe ta den e aktividat ku nos ta bin ta papia di dje, e proyekto di Biba Saludabel, Kome Saludabel, Hasi Aktividat Físiko. Anto tur esaki, manera mi a menshoná rato pasá, ta importantísimo pa e muchanan por konosé Esaki. Pa mi, hopi grei di tende rato bo sa ki muchanan por hasta reconoce label. Bo sa kende na cas ta bay pone e mayornan come saludabel, para stret y nan den haci actividad fisico? Ta nos muchanan. Y mi ta kere sigur cu nan ta e embahadornan cu tin cu haci esaki posibel di trece e parti conocimento y salud dilanti. Melissa, danki juffrouw pa ta hunto cu nos. Awe mainta bo tambe ta hiba e programa aki hunto cu e muchanan. Sí, bon dia Xiomara. Sí, ta asina, mi ta docente di Movecion y Salud, esaki ta mi dieseis schooljaar trahando na school aki. Y den e programa banda di e movecion tambe tin e parti di salud cu Xiomara a menciona. Caminda e muchanan ta haya les tambe berdad di comemento saludabel, lesa labels tambe, ora yega vier nan ta siña con nan ta lesa esakinan. Tambe tin e parti di movecion, nan ta haya parti di higiena, tambe e parti di veiligheid pa cu e hbo. Tambe manera awor aki ku vier mi ta bai start ku les di orkan, dus pa veiligheid. Kiko por hasi si un orkan mester ever bin Aruba, dus pa ta prepará. Dus tin diferente tópikonan ku mi ta duna den les. Esei ta algu hopi great ku ántes bo no ta hayele i awor ki na skolnan bo sa inkorporá konan nobo, pero konan pa siña muchanan tambe den kaso por ehèmpel di un horkan kon pa yuda bo mes i bo famia. Sí, korekto. Dus desde ku ipa a bin ku opleiding, dus anos ta e promé lichting ku a kaba. Dus e promé dosentenan, anto ora ei nos ta kuminsá ku e vak moveshon i e salud. Dus pa bisa e parti di den gymzaal tambe, e ora ei anos ta esunnan ku ta bai ku e muchanan den lès, anto ora ei siña nan di eerste te ku zesde, dus diferente deporte, diferente áreanan, pa asina ora ku nan kaba nan zesde, ya ora nan bai skol grandi, nan por defendé nan mes den esakinan. Esei mi kier a puntra, no kiko awendia nos ta konsiderá ku nos ta haya den un gym? Paso antes nan e weganan por ta ta otro, e kono ku nos ta hasi ta otro. Kiko awendia ban pone un dia normal awe ku tin gym? Kiko e muchanan ta haya? E orario di gym ta un ora i mei serka mi, dus ta blòk ur. Nan ta kuminsá drenta, nan ta bai un warm up, dus un inleiding, sea ku nan por hasi weganan di kore òf tin ora wega di tek. Dje nan e ora ei mi ta bai drenta den un tópiko. Ban bisa por ehèmpel si mi hasi atletismo, dus ora ei mi ta kis un di e ramonan di atletismo, ban bisa estafèt, nan ta kore estafèt, dus ora ei nan ta haya parti di esei, dependiendo tambe kiko mi ta duna ku mi por parti e klas den tres grupo, un ta bezig por aki bezig di estafèt, e otro dosnan ta weganan ku ya mi a duna kaba, ku ta weganan ku nan mes por hèndel. Ora kaba e ora ei serka mi tambe tin un parti di kondishon pa traha riba e kondishon. I despues nos ta hasi rele ban bisa ku un wega final si tin di haber ku estafèt. Por ehèmpel e último e gruponan ta bai kompetí kontra otro, pero ei nan mustra tambe kiko ta lokual ku nan a haya den e lès. Wauw, ke manera muchanan ta hasi diferente aktividatnan. Sí, diferente aktividat. Antes nos ta hunga hopi, nos ta haya e posibilidat di hunga por ehèmpel un trèfbal. Esaki ainda ta wòrdu hungá i usá tambe? Sí, esaki ta wòrdu duná, e ta komo parti di nos programa i tambe por ehèmpel Ibisa tambe tin esaki riba su programa. Ke men sí, nan ta hayele e lès E tira kon pa catch, pa mek tur eseinan i despues na final e diferente variashonnan ku tin di trèfbal. E ta keda un wega popular. So ora ku mi a yega e ta super popular, ainda e ta popular, dus ainda e muchanan por ehèmpel si a resta un par minuut juffrouw nos tin hunga trèfbal, dus e ta keda, e ta biba den nan. te ainda. Kiko mas ta loke nos a bisa ta tradishonal ku ainda nan ta haya tambe, ku nan por hunga? Ya, ban bisa un futbòl tambe ku den pousa nan ta hunga e hopi i den klas tambe nan ta gusta e futbòl. Un kickbal tambe, ultimo tambe Ibisa tabatin kompetensia pa esaki pa e muchanan. Hasta e muchanan grandi nan ta gusta un kickbal. Dus ta manera weganan ku ounke ban bisa mi tin dieseis aña pero mi ta wak esakinan a keda. Nan a keda, no ta kos ku ban bisa ku mi ta iki nan awor aki anto e ta kambia. No, el a keda den nan. Dus nan ta gusta e weganan popular ei. Wow, esei nan ta kona. Den nos tempu tambe nos ta nos ta bai depende vèlt ku ta serka anto di skol bo ta hunga tambe beisbòl. Entre otros, e nan tambe ta kona ku mucho mucho hòmber ta hunga i manera bo a menshoná kaba e futbòl, e konan tradishonal. Tin otro konan ku a bin aserka, manera bo a menshoná rato pasá ku ta konan no tradishonal pero ku muchanan ta gusta? Si bo a bisa por ehèmpel mi ta duna tambe e parti di turnen, dus muchanan ta balansá, nan ta hasi kòpròl, nan ta bula den e mini tram, bula over di kast. Tambe e bok, dus dependiendo di gymzaal. Otro skolnan por duna renchi tambe zwaaien na se kamita limita dor di e gymzaal. Tin e parti tambe di ritmiek en bewegen ku ta parti di musika. Dus ora ei ku nan ta ban mester siña e tellernan di chikito i despues ora ei ora ta mas grandi nan lo por volg pasonan. I tambe ban bisa bo tin e parti di zumba pero bo tambe tin e parti di ban bisa un tiki aerobics tambe den dje ku e muchanan ta bai hasi dus. I nos tin e parti di atletismo tambe ku no ta solamente ban bisa e estafet. Tin e verspringen tambe, nos tin e hoogspringen tambe, e ban bisa e sprinten tambe, pasobra atletiek tambe ta parti di e programa di Ibisa, dus nos ta bai basa riba esei tambe pa wak kiko tur ta brinda, Ibisa ta brinda pa nos por brind'é na skol tambe. I banda di esei tambe tin e zelfverdediging, dus ora ei esei ta parti di ban bisa di e judo ta bin un tiki dilanti, ban bisa e muchanan. Kon nan por defendé? Ban bisa e bala, si ta pa chikitonan ta wanta e bala, anto nan tin ku pensa strategia kon pa kit'é. I e otro tin ku pensa strategia kon pa wanta e bala. Mesun kos ku e rabo, tambe ta siña e muchanan den e parti aki, ora ban bisa si un mucha mester pusha bo, pa bo no kai dirèkt ban bisa riba bo bo lomba, pero ora ei tambe bo ta siña e téknika kon bo ta sa kai. Dus tur esakinan ta bin tambe den e parti di lès. Mi ta imaginá ku e muchanan ta gusta e parti tambe. Sí, sí, nan ta gusta, nan ta gusta. Kon importante e ta pa e mayornan tambe sa E aktividatnan aki ta hopi importante pa su desaroyo, pa e parti di movishon, ku e mucha por dutu mei. Kon importante esaki ta ku bos ta hinka e mayornan tambe nan tin konosementu di loke bos ta duna nan den e parti akinan? Na komienso nan ta haya e foyeto di informashon di e lèsnan ku tini. Tambe ban bisa nan ta haya e reglanan tambe pa ku ora di partisipá ku mester bin ku paña adekuado, kèts adekuado, no ku hoyas, ku tur esakinan. I tambe e importansia ta tambe ku e muchanan despues ora ku nan ta na skol ku nan por bai afiliá despues na un deporte pa despues di ka pa despues di skol. Dus tin muchanan ku sea ta bai den klup di futbòl òf tin bai beisbòl, tin ata asta hasi baile. Dus e ta importante tambe pa e muchanan haya esakinan na skol ku despues nan por kis kiko ta lokual nan ke bai sigui desaroyá aden pa ku parti Despues di skol, dus pa nan den deporte. Ta wak bou di e muchanan na skol obesidat? Tin esaki of no ègt? No ta wak esaki hopi? Sí, tin esaki. Komo un programa di skol tambe nos ta pisa midi e muchanan pa asina nos por tin un trayekto di eerste te zesde kon ta bayendo ku nan peso. Tin e parti di obesidat, si esei ta keda. Ban bisa, mi no por duna sifra korekto, pero un vierdeel. Por lo menos por bisa dependiendo di klas. Esaki tambe tin di haber ku e e komo ta bisa e gewoonte di di kome ku nan tin. Dus ainda nos ta wak ku tin ora muchanan por bin ku un pastechi òf ku por ta nan por trita por ta un donuts ku ainda bo ta bisa nos ta luchando ku esei pa ta mas saludabel pero na final di dia ta mayor ta esun ku ta disidí. Dus na skol e muchanan ta hay tur e informashon anto nos ta spera ku pa ora ku anan ta adulto pa tuma desishon ku nan lo por tuma esun mas saludabel. Tin un kantina kinan tambe ku bosonan ta bende sierto kono pa e muchanan? Kantina nos no tini. Nan lo por kumpra por ehèmpel juice òf tambe e koekjesnan di e Nutribar di ku nan ta bende na Pricemart. Dus esei nan lo por kumpra pa den pouze. Pero pero mas tanto nan ta bini ku nan kuminda di kas. Pero e muchanan mes kiko nan ta pensa di, por ehèmpel, ora ku mayornan ta kumpra pastechi o krokèt pa nan, nan sa di bisa e mayornan ey esaki no ta healthy? Mi por duna un, ban bisa un ehèmpel di mi yu mes, ku ora ku e ta bai ban bisa e kleuterschool, meneer Moefshin Salud ta splika nan ku ya refresco no ta bon, anto dado momento e ta bisa mi, mami no duna mi refresco. Den sentido ora di bai, bo mester por ehèmpel, nan ta haya nan treat nan un ratu na Wendy's, dus mi ta siña muchanan, ey, it's okay, pero un te ku dos biaha pa luna, no ta kos di tur siman, no ta kos di tur dia. I nan mi ta wak atrobe, ey, e influensia ta bini bèk. Mi tin otro hendenan tambe ku ta bisa mi, ey, mi yu a bisa mi, por ehèmpel, e ta wak mi ta bebe tiki hopi alkohòl, despues mi baha mama bisa, awel esei ta bon. Dus mi ta wak tambe den kontaktonan ku mi tini rònt ku e mensahe ta yega. Seka mayornan. E muchanan ta hopi atento. Sí, ban bisa mi bo duna ehèmpel di mi mes. So mi ta siña nan, oke, si kome saludabel, bo mag un te dos bia pa luna kome algo otro. Por ehèmpel, mi tabata na mi a bai Pizza Hut, nan a wak mi despues na skol, Jefrou, jefrou ta kome pizza. Mi bisa, sí, jefrou mag kome pizza tambe. Kiko mi a siña boso? Tantu bes pa luna no ta kos di tur ora. Dus pa nan, nan ta aware, nan ta wak mi tambe, no, kiko mi ta kome, kiko mi ta hasi, tur eseinan. Muchanan ta hopi di e banda ey, nan ta echt hopi curioso, pero den medio momento si nan mester hala bo atencion nan ta hala. Pasobra bo mi a siña nan, esey ta algo great y esey mi ta bisa cu e siguiente generacionnan akinan nan mester por sa come mas saludabel pa nos baha tambe e cantidad di obesidad cu nos tin na Aruba y hopi malesanan cronico cu ta bin cu esaki y hopi biaha mi ta bisa mi ta haya duele wak un mucha. Asina yong chikito ku obesidad no mester. I e konan ki nos ku kuminsa siña ful famia ke e no ta oke pa un mucha ta obeso, e no ta oke, no ta healthy. Antes nos ta tin e pensamentu, e generashonnan por ta di mi, ku mucho mas mas yen e ta, mas saludabel e ta, pero esei no ta e kaso. Si, asina mes. Pa agrega parti di esei, komo programa di skol tambe nos tin kada dos aña e Sociale Carrousel ku nos ta organisa. Caminda di diferente instancianan ta bini pa cu di salud y tambe clubnan deportivo. Anto e dia aki e muchanan ta bay haya ban bisa informacion, demostracionnan di deporte y informacion tambe di e instancianan. Anto asina nan ta bay informacion casa atrobe. Dus aki ta echt un dia pa concientisa e muchanan riba diferente topico cu nos ta spera cu por pasa bay na mayor y pa asina nos por tin un comunidad y muchanan mas saludabel. Hopi hopi danki pa kompañá mi awe mainta i Jufrou sigui hasi e bon trabou ku bo ta hasi pa nos muchanan. Sigui ku e mesun energia positivo enana i di yuda nos muchanan. Hopi danki. Sí, masha danki. Pa ora ki e bon kos aki rato nos ta bibo i direkto, no? Bibo i direkto, pasobra e muchanan ta hungansa, aki ta nan pausa akinan na Cacique Macuarima School kaminda ku nos ta live bibo ku nos show nos mainta. Aki rato nos ta bèk. Mi nomber ta Kira Hoevertsz di Aruba Aquatics Federation y mi tin un invitacion special pa boso. Dia sinku di september no lubida di wak e gran evento di Strea Deportivo Aruba aki mes na Tele Aruba cuminsando for di seis ora y mei di atardi. Ta bay ta un anochi yen di emocion y celebracion deportivo. Sinku di sèptèmber for di seis or media tardi, Strea Deportivo Aruba, aki mes na Tele Aruba. Nos ta duna bo e mihó konsehonan pa asina bo por kria i lanta bo yu ku amor i alegria. Little Kingdom ta un di nan ku tur siman nos ta ofresé bo e mihó produkto i variashon. Ku hopi amor i kariño nos ta trese e mihó produktonan tanto di Merka komo Europa. Little Ones tei akinan na Aruba pa mas di 25 aña kaba tresiendo e mihó produkto pa nos muchanan i pa nan famia. Nos muchanan t'e símbolo ku Papa Dios kèr p'e mundu aki kontinuá. Trata nan ku amor, ku kariño, i duna nan e mihó merkansia ku bo por haya. Na unda tur bo ta haya esaki? Den nos edishonnan. Tur luna nos ta presentá bo e mihó produktonan pa nos baby i famia, tantu na Little Ones, Little Kingdom i Baby Palace. Esaki ta bo edishonnan di nos babynan, akinan na Aruba, na Tele Aruba, Little Ones, Little Kingdom i Baby Palace. Nos ta continua cu mucho mas, nos ta memey di e scol na e momento aki, muchanan ta gozando di nan pauze y banda di mi, mi tin dos stagiair, nan ta for di België. Mag een microfoon? Goedemorgen mooie dames, uw naam is? Ik ben Astrid. Astrid en? Ik ben Aiko. Goed zo, Astrid en? Aiko. Aiko. Ja. Wow, dat is cool. Dankjewel. Very nice. Um, vertel eens, uh, je bent een stagiair hier op school. Ja. Uh, vertel me even van je school en waarom ben je hier op Aruba? Uh, ja, wij studeren allebei aan de Universiteit van Gent. En wij uh, studeren de richting Pedagogische Wetenschappen. Het gaat over de ja, ontwikkeling en de opvoeding van jonge kinderen. En we proberen hier op school um, te ondersteunen waar nodig. Dus we helpen beide in de klasse en uh, ja, waar de leerkrachten ons extra kunnen inzetten, daar uh, proberen we te helpen. Mm -hmm. En wat, is, wat zijn jullie eerste indruk? Um, ik vind het een heel aangename school. De kindjes, allee, de, we voelen dat de kindjes nog wat gesloten zijn omdat het nog het begin van het schooljaar is. Dus het is nog een beetje zoeken waar dat we contact kunnen leggen. Zeker omdat we in Nederlands praten en geen papiament. Dus ja. in de eerste jaren is dat nog wat moeilijker. Dus we proberen vooral in de, allee, in de hogere jaren mee te helpen. Um, ja, maar voor de rest heel aangenaam. We zijn gewoon nog wat zoekende. Ja. En uh, hoe lang zitten jullie al hier? Twee weken. Twee weken, pas nu, de school is pas open. Ja. Maar jij zit op Aruba. Hoe lang zitten jullie op Aruba al? Twee weken. Twee weken ook? Ja. Voor hoe lang meer? Uh, tot um, eind januari, begin februari. Eind januari. En wat is het mooie indruk dat je nu al hebt in deze twee weken die je hier op school zijn met de kinderen, met de leraar, leraressen? Bevalt het? Ja, zeker. Zoals Aiko zei, een hele warme school. Uh, fijne contacten met de leerkrachten en hele beleefde leerlingen. Um, die ook wel heel respectvol zijn naar de leerkrachten toe. Um, dus ja, een fijne eerste indruk. Ja, en het is anders uh, in, in België? Even bij... Goh, ik ben al vrij lang niet meer op een lagere school in België geweest. Dus ik vergelijk het vooral met de tijd dat ik zelf nog in het lager zat. En dat, is, dat komt wel vrij overeen. Ik denk nu dat ze wel iets meer... Um, ja, alleen in groepjes en minder klassikaal. Allee, het is hier nog vrij traditioneel allemaal. Maar dat komt wel overeen met hoe dat ik het mij nog herinner. Dus ik merk geen hele grote verschillen. Mm -hmm. Wat is, uh, het is een deel van jullie studie? Ja. Dus moet je een verslag gaan maken later? We gaan opdrachten hebben okay. uh, die we hier moeten uitvoeren. Die hebben we nog niet gekregen, dus dat is nog even afwachten. Uh, maar op basis van die opdrachten gaan we dan een verslag moeten maken. Ja, er zijn meer andere studenten van, uh, van dezelfde school die hier... Uh, nee. Hier? nee. Jullie zijn alleen. Uh, hoe ja. komt Aruba? Hoe, hoe? Um, ja, het mooie land, wat mij altijd wel intrigeerde. En natuurlijk ook de taal, omdat we, ja, we gaan met jonge kinderen werken. Dus het is heel belangrijk dat je elkaar Dus goed jullie hadden verstaat. tussen jullie, gedurende jullie studie hadden jullie een, uh, hoe zeggen, een, een research, een, uh, een onderzoek gedaan. Uh, waar willen wij onze stagejaren doorbrengen? Ja. Waar willen jullie die stagejaren? Hoe, is, hoe zijn jullie aangekomen dan Aruba hebt gekozen in jullie studie? Omdat um, het belangrijkste voor ons is dat wij um, vlekkeloos kunnen communiceren met de kinderen. Als je dat in het Engels of zo moet doen, mm -hmm. um, zit daar direct al een taalbarrière. Dus we hebben echt puur gezocht op Nederlandse taal. Okay. En dan hebben wij landen zoals Suriname, Aruba, Curaçao hebben wij allemaal ge-mailed. Maar Aruba, allee, zo'n eiland, uh, sprak ons direct heel hard aan. En dan hebben we hier een school gevonden die dat met ons wou doen. Dus um, daarom zijn we dan uiteindelijk voor Aruba geweest. Ja, mooi ja. toch? Mooi. En lekker in de zon, hè? Ja, fantastisch. Dat ook. En hebben jullie contact met andere collega's in, in België? Um, medestudenten, Ja. wel. Mhm. Er is nog een student die um, stage doet op een school in Curaçao voor kinderen met special needs. Uh, dus met haar gaan we wel in contact staan. En voor de rest, ja, iedereen in België doet iedereen zijn stage op veel verschillende plaatsen. Dus het is niet dat we heel nauw in contact staan met anderen. Ja. Um, maar we laten wel af en toe iets weten en we sturen leuke foto's ja, naar huis. En zeker plagen jullie, Aruba is douchen, ja? Aruba is waar, waar dat hoop douchen. Wat hebben jullie al geleerd in Papiamento? Sushi is afval. Zie je wel? Kadushi. Kadushi, ja, kadushi. Geen kadushi hier. Ja, daarbuiten. Ja, bon dia. Ja. De basics. Dat is mooi. De basis. Maar jullie lopen mee met een lerares in de klas of doen, geven jullie ook lessen aan de kinderen? Of dus observatie? We We willen zijn meer vooral weten aan van het jullie. Observeren, het is niet de bedoeling om les te geven. Omdat dat, ons, allee, dat is niet onze opleiding om les te geven. Dus we zijn vooral aan het meelopen in de hoop dat we dan met de kinderen die het specifiek moeilijker hebben, om die te kunnen ondersteunen. Dus niet om les te geven, maar om echt meer individueel, zodat iedereen zich gehoord voelt in de klas, zodat iedereen ook mee kan. Dat is een beetje wat dat wij hier willen bereiken. Ja. Meer op maat gaan kijken van wat elk kind extra nodig heeft om mee te zijn met de hele klas. Dat is een beetje de Mooi. bedoeling. Ja, dat is mooi. Ik wil graag dat jullie weer een beetje meer uitleg geven van jullie studie. En waarom is het belangrijk dat jullie hier zijn en hoe kunnen wij ervan genieten dat jullie hier zijn in de klas. Vertel even meer van jullie werk. Onze studie is dus klinische orthopedagogiek en disability studies, dat is de volledige naam. En daarin leren we vooral werken met kwetsbare mensen. Dat is eigenlijk wat wij daar theoretisch gezien leren. Dus dat zijn kinderen, maar dat zijn ook ouderen, dat zijn mensen met een beperking, dat zijn mensen met een verslaving, dat zijn special needs kinderen. Dus dat is heel breed. Onze interesse ligt al heel hard bij kinderen, dus daarom dat wij hier wel voor een school gekozen hebben. En we hebben een vrij lange stage van 6 maanden, omdat we leren heel veel in theorie, maar eigenlijk de praktijk is minstens even belangrijk als de theorie. Dus het is wel heel belangrijk dat je wel een heel groot deel stage hebt ook. En dan dachten wij dat het wel heel mooi was om dan ook in een andere cultuur te gaan kijken, om dingen op te kunnen pakken dat handig zijn bij ons thuis, dat wij kunnen meenemen naar huis, zien hoe dat hier gaat. Ook gewoon meer bewustwording van het systeem in België. Dat is hetgeen dat wij kennen, maar er zijn ook andere systemen en dat is, dan wordt het minder vanzelfsprekend hoe dat in België gaat en dan kun je veel makkelijker kritisch denken over het systeem daar. Dus, ja. Ja, het systeem hier op Aruba is anders, no, dan van jullie. Ja. En wat betreft cultuur zeker. Wat bevalt jullie van onze cultuur? Ik vind, jullie zijn heel warme mensen. Heel, ja, open ook. En ik vind ook dat de leerlingen zijn heel beleefd en Het is een heel open. groot verschil wat Ik jullie in vind België in meemaken. België is er wel een soort, ja, ik wil niet zeggen een probleem, maar er is wel een soort omgang aan de gang dat leerlingen vaak heel opstandig zijn tegenover onderwijzend personeel. En ik heb het gevoel dat hier iedereen is zichzelf, maar wel op een beleefde manier en open, maar correct. Dus dat vind ik wel leuk. Hebben jullie ook, kunnen jullie ook met de kinderen even een gesprek maken? Ja. Ja, en hoe gaat dat? Vooral voor het Nederlands, hè? Vooral voor het Nederlands. Ja, zoals ik al aanhaalde, is het voor de jongere kinderen iets moeilijker, omdat zij voornamelijk in het Papiaments les krijgen en ook spreken. Dus daar proberen we een beetje in het Engels een weg te vinden. En de begrijpen jou in Engels beter dan? Vaak wel. Ja, vaak wel, hè? Je ziet het wel, ja. En dan, ja, met de oudere kinderen kunnen we wel makkelijker in het Nederlands praten. Heel, heel goed. We zijn echt enthousiast daarvoor. Ik zal jullie echt bedanken voor eventjes een moment. Wat is een surprise, zeker hè? Ja. Wisten jullie dat we op tv zijn op het eiland? We dachten dat het meer low-key ging zijn. We dachten gewoon een mondeling interview, niet met alle Ja, camera's erbij. alle camera's. Ja, hier, En ook niet live. hele eiland kunnen jullie zien. Zelf in België kunnen ze jullie zien. Ik ga het We opzoeken. zijn live. Ja. Goed zo. Je laatste woord. Wat zal je zeggen als een laatste woord voor onze kijkers? Ga naar het buitenland als je op stage wil, want het is een ervaring. Dus doen. Heel goed. Bedankt hè. Graag gedaan. Hartelijke dank. Dankjewel. Tal vez de algo hopi spontaan ku nos allí cinco de otros tienen que nos por conversar con de dos stagiaires aquí de voor di België, nan ta haciendo un estudio de universidad y naturalmente nan ta hopi contento di por mira y atrobe lo que ta sale delante, ta nos dushi forma di ta como gente. Entonces Aruba ta queda One Happy Island con nos forma di ta. Esei ta algo ku ta bole bin dilanti den tur okashon. Masha masha danki. Nos ta bai den un pausa kòrtiku i aki rato nos ta bèk ku nos siguiente invitado. Aruba, bo ta kla? Mi nomber ta Leandro Santiesteban y mi a wòrdu nominá pa Estrella Deportivo binti 25. Dia sinku di sètèmber lo ta e anochi grandi unda nos ta selebrá nos talento, dedikashon y pashon di nos deportistanan. Estrella Deportivo Aruba e ta un evento speshal unda nos ta rekonosé nos atletanan, coachnan y baluartenan. Y e tambe ta un anochi speshal pa esunnan ku a inspirá, ku ta traha, ku a resaltá y ku hasi nos orguyoso di Aruba. Bo por mira tur e emoshon live riba Tele Aruba. Invitá tur bo amigonan y famia y semper keda pendiente pa e evento aki. Dia sinku di sètèmber, seis or di atardi, live riba Tele Aruba. Estrella Deportiva Aruba, live riba Tele Aruba. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget-friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Bibi directo for di Skol Cacique Macuarima, awe mainta cu nos mainta ta kinan, nos ta gradici abo tambe ta hunto cu nos y tur e maestronan, un rato pasa tambe nos wak tur e muchanan ta hungando den e parti di e speel, nos ta yama tiki speeltuintje kinana, anto muchanan awo ta bay paden pasobra ya e pausa caba, pero hunto cu mi nos ta papia tambe riba un programa hopi bunita banda di e parti di godsdienst cu e muchanan ta haya caba na skol, e ta hopi importante nos papia cu reverendo cu ta hunto cu nos kinana, Tambe Adeline ta hunto cu nos cu por cierto ta celebrando hopi aña trahando den e parti di enseñansa, den e parti tambe di duna lesnan y mi ta papia aki di vooral e parti di e parti spiritual ta hopi importante den mucha su bida. E ta esencial y hopi paisnan mas y mas ta wak cu bay bek na e origen di un mucha su religion ta hopi importante. Enton awe nos si papia cu ambos, tanto Adeline como tambe Reverendo cu ta hunto cu nos awe pa nos combersa un poco riba proyectonan y programanan cu nan ta hinca banda di esunnan di scol. Adeline, nos cuminsa cu ladies first un rato. Contento di tin bo. Ta cuanto aña bo ta celebrando, Adeline? Pasa man ke microfoon. Bon dia. Actualmente mi tin 30 aña. Dia uno di juli mi a celebra 30 aña den servicio trahando na SCOA. 25 na oficina, anto 5 cu IKDA. Wow, ta hopi aña, Adeline. Pabien di awoki caba. Aki rato bo tin contami di e proyecto bunito cu bosonan tin tambe. Pero na mi yama un feliz mainta nos Reverendo. Hopi hopi danki pa acompaña nos awe den nos edicion. Masha danki, masha danki. Bon, pa comparti un poco pa boso por compronde, tin dos institucionnan, ta SCOA pero tambe tin IKDA. Cua ta nos rol? Nos rol ta compaña e SCOA, Compañá especialmente e parti di e K di Católico di Scoa, pasobra manera nos ruman a caba di bisa e parti religioso ta importante den e formacion di nos muchanan. Por ta cu un hende ta ateo y ta forma parti di nos escolnan, pero esey no ta kita cu hosting tambe ta importante p'e. E parti religioso no so ta siña nos fe den Dios. Pa nos cristiannan, nos fe den Dios ta e parti mas grandi. Pero pa esnan ku no ta kristian ta ser humano i komo ser humano por siña di tur e balornan ku e doktrina kristian ta siña pa nos generashonnan. I spesialmente kada aña nos tin un programa pa duran desaroyá durante aña eskolar. Nos ta kuminsá e aña ku un momento di apertura pidiendo Dios su bendishon. Nos a organisá materialnan pa kada skol por realisá su misa di apertura den su parokia, kreando vínkulo parokia i skolnan pa nan muchanan por kuminsá for di e promé dia, for di e promé siman bou di e man di Dios, pa nan por deskubrí ku Dios tambe kier enkurashá nan pa nan bira e mihó vershon di nan mes. Pero na mesun tempu nos tin distinto temanan durante e aña i aktividatnan. Tin aktividatnan ku muchanan, pero masha poko. Nos no tin hopi aktividatnan ku muchanan pasobra e muchanan ya tin nan programa eskolar. Anto, kiko nos mester? Nos mester buska enrikesé, nos mester buska apoyá e programa eskolar. Pero, sin embargo, tambe nos tin aktividatnan speshal ku muchanan. Na un manera speshal nos por hala atenshon riba òktober, unda nos ta selebrando e dia di nos patrona, Virgen di Rosario di Alto Vista. Mi tin nuebe aña aki na Aruba y si algo mi a ripara despues di conoce distinto paisnan ta cu nos den nos cultura Virgen di Rosario no ta existi cu hopi forsa. Tin debocion, si, pero no ta existi cu hopi forsa. P'esey ya nos tin dos aña trahando Ku kalendarionan ku imágen di nos Mama Maria. Pasobra mi ta pensa den e portugues ku a emigrá rond mundo, na Venezuela tabata bisa, nan ta yega ku un banda su maleta i otro banda Virgen di Fátima. Semper. Anto, pa promové e kultura di Virgen di Alto Vista, nos a kuminsá traha e kalendario. E kalendario tin dos ophetivo, no so e parti e kalendario abou, sino tambe ku na final di aña por korta i keda ku e parti pariba i asina kada hogar por konta ku un poster di nos Mama Maria, di nos Virgen di Rosario di Alto Vista, akompañá semper pa un orashon pa e hende por resa na nos patrona, por deskubrí den dje un forsa, e forsa di Dios ku kier yuda nos pa mira e bunitesa di su amor. Na mesun tempo despues ta yega december, tempo di Pasco, ta un tempo maraviyoso den nos isla, tur ta bisti di gala, tur ta bisti di fiesta, pero tambe nos kier pa nos muchanan corda cu no so ta keda den cosnan bashi, cu e curason di tur esey ta nace den pesebre. P'esey ya nos tin un par di aña trahando concursonan di pesebre, unda cu e concurso di pesebre nos kier corda nan unda a nace tur e parti maraviyoso di Pasco di Nacimento. Despues nos ta sigui ku e aktividatnan i ta bai nos a yega na e momento ku ta e kurason di e fe kristian, e amor di Dios ku a bira karni pero ku tambe sa e ta entregá su mes riba krus. I nos ta hasi loke iglesia ta yama Via Crucis òf na papiamentu Kaminda di Krus na nos eskolnan. Pa nos eskolnan tambe por deskubrí e bunitesa di Dios den orashon pero nan tambe ta dramatisá Asina ku no so nos ta yuda nan pa deskubrí e parti spiritual, sino tambe deskubrí karisma di por papia dilanti di otro, di tur su kompañeronan, di por dramatisá dilanti di su kompañeronan. Pa muchanan ta fásil, pero ora nan ta kuminsá krese ta bira mas difísil, ta bira un reto mas grandi, pero ainda nan ta tuma e reto i ta deskubriendo kapasidatnan. Esei ta, ban bisa na un manera general, tur nos aktividatnan ku muchanan. Tin otro partnan Ku sigur sigur mi a pasa. Pero awor tin otro parti i e parti ku mi ta sinti ku ta mas grandi ainda i ta e trabou ku e dosente. E trabou ku e dosente kada luna nos ta perkurando tin un enkuentro ku distinto klasnan pa nos por kompartí ku nan, pa nos por yuda nan deskubrí for di nan for di e fe kristian un momento pa hala rosea, pa deskubrí Dios su amor, Dios su forsa ku ta enkurashá nan. Pasobra mi ruman, mi ta pastor, mi no ta maestro. Pero mi ta rekonosé e labor grandi ku nan ta hasi. Mi ta kere ku mi no tin e pasenshi asina grandi. Tin e pasenshi pa ta un reverendo, tin hopi pasenshi. Sí, pero pa ta un maestro ta mas difísil. Anto ta bon pa nan deskubrí, pa evitá, pa kuida di e salud mental, perkurando e parti di e parti spiritual i enkontrando den Dios su forsa. Nos tin enkuentronan di formashon i tambe un biaha pa aña nos ta desaroyá un dia di reflekshon. Unda siensia i fe ta bin uní pa deskubrí Con Dios kier trabaha, con Dios kier traha den nos bida, con Dios kier transforma nos bida, pa nos escolnan catolico cada dia por recupera mas y mas su identidad di catolico. Sí, ta hopi importante. Sí, nos sa. Y Adeline, awor mi mi ta laga pa bo papia, pa bo papia specialmente di nos actividad cu na honor di Virgen di Rosario de Alto Vista den e aña aki. Corecto, manera cu pastor a bisa, nos tin e aña akinan un exposicion, nos ta bay haci exposicion di e Virgen di Alto Vista, cual ta pone pastor a bisa ta nos patrono, anto maña tur e scolnan di scoa lo bay haya e pintura, nan lo bay pintele, anto nos lo bay expone e dia, ora y lugar, nos lo laga den Facebook di scoa, di IKDA, nos lo ponele. Anto tambe e klasnan avansa lo haya, nan por usa nan creatividad pa Drecha e corona, dus nan no mester echt kleur, pero nan por trahe riba otro materialnan. Anto kiko tur ta bai pasa ora ora ku tur skol haye esaki? Nan ta bai partisipá? Ta bai tin un un forma di konkurso ta, Adeline? E ta e ta un eksposishon. Anto e idea tras di esaki ta ku na e kalender di binti binti ocho E nos ta scoge algun di nan, anto nos lo pone riba djele. Esun mas creativo, mas bunita. Esey lo bira bay riba e kalender e ora. E kalender di binti binti Bunita. ocho. Pero ta hopi scol e ora ta participa, Adeline? Si, nos tin 46 scol. Anto e ora nan nan nos lo bay scoge. Ta un exposicion, nos lo haci un manera cu e publico mes por wak, e publico mes por kies, dus ya, tur hende por. Ki dia e exposicion ta bay ta, Adeline? Nos lo pone riba Facebook. E dia ke ta bay ta na unda? Dia dieseis e ta, dieseis di october. Pero Anto na unda e ta bay e ta? lugar nos no tin ainda. Pero publico ora lo yuda bosonan kise ganador. Ban pone esun cu lo bay haya e, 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 debe ser e privilegio di tin su, su pintura cu lo bay ta riba e poster. Si, esey, a mi ta esey hopi bunito, so ta bin di e propio alumnonan, no? Ke men ta algo di Nan usa nan nan. creatividad, no? Dus, no, si bo ke usa, mi ta duna un, ami mas a duna un par di conseho na muchanan mayornan, bo sa ki ta keda bunita tambe ta glitter, no? Si bo ta gusta glitter, un glitter, por ehemplo, un corona, of stenchinan, ke men ta hasi boso creatividad posibel Pa e ta mas bunita pa e por resaltá. Korekto, si e ta hopi bunita. Danki pa e idea. Pero mi ke gradisí abo, Adeline, mi ke gradisí Pastor Reverendo tambe pa abo kompañá nos den nos edishon spesial. I semper boso ta mas ku bon biní. Adeline a kaba bisa mi, Pastor gusta e ke bin mas biaha te Aruba. Wèl, Pastor, ya kaba nos ta bai traha afsprak pa Pastor bini. Di biaha mi ta probechá e oportunidat pa entregá un orashon Danki. dediká na nos Virgen di Rosario di Alto Vista. Pa sigui promove nos deboshon den nos isla. Sigur. Danki pa e invitashon, danki pa e oportunidat. I Hopi bon. esaki ta pa e resto di e tin. Di e crew di Claro. Telaruba, den nomber di Telaruba mi ta tum'é pastor, cada un di bosonan coleganan awe ta haya uno y tambe nos ta manda e lo demas pa Tele Aruba. Danki pastor pa e bunita regalo. Un lugar asina sagrado, asina bunita cu tin su historia, su formacion, su hendenan cu a lucha pa tin un kapel Ku despues di tempu di palu e ta kambia, e ta hala di posishon, e ta bira di piedra, pero te awe tin su historia e nan e devoshon. Nos ta yama nan nos hendenan indígenanan ku ta kontra ku e parti di spañolnan i kaminda ku bo ta wak ku e fe ta destaká i awe nos ta selebrá un kapèl ku por sierto tur dia ta hopi bishitá Pa nos turistanan pero nos localnan tambe. Danki paso, danki Ades y pabia ainda pa bo celebracion Ade. Pa ora ki e bon cosa aki rato nos ta bek bibi directo for di school Cacique Macuarima. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Y nos ta bek casi den e parti final di nos edicion special aki bibo y directo for di Cacique Macuarima den curason di Santa Cruz. Y pa mi tin e placer di conversa cu e ultimo guest cu nos tin pa awe. Save the best for last, nan ta bisa manera semper, no? Buen Su dia. nomber ta Chantal Heimering. Feliz dia. Mi nomber ta Chantal Heimering. Mi ta maestra aki na na Cacique Macuarima School di klas tres. Mi lo bay comparti con boso con e aña aki nos team ta cla pa sembra futuro. Eso, bo sa di ora cu bo drenta tin hopi di e mensahenan cu tin skibi abou Masha masha leuk mes. Ami mes ta parti di komishon di bòrchi, ke men nos ta pinta tur ora pa duna e muchanan motivashon i tambe e ta leuk pa nos tambe motivá pa e aña aki. Ok. Nos mayornan ta manda nos yunan bin skol, anto e yunan tin ku hasi nan bèst pa yega kas ku mami, papi, kiko nos a siña awe? Kon e plan di aña di skol aki ta hinká den otro? Wèl, e plan e aña aki ta eigenlijk un tiki bo por bisa Ku yen di reto, pasobra nos ta bai kuminsá par di kosnan di nobo. Kemey nos ta un tim ku ta motivá otro i semper ta ei pa otro. So e plan ta pa tuma esaki i hasi nos bèst mas mihó posibel. Mas tantu ami ta bai tin e tarea pa kompañá e muchanan pa bai lèsnan di landramentu ku lo kuminsá entrante djaluna awo. I e muchanan i e mayornan ta hopi entusiasmá pa esaki i tambe asta un tiki nervioso. Pero mi ta orguyoso di bisa ku na nos tim nos ta pone énfasis ariba seguridat di nos muchanan i ful e tim tin sertifikado pa duna EHBO, Eerste Eerste Hulp, dus na muchanan. Dus esei por hasi ku nan ta un tiki mas trankilo i disfrutá di e awa i e lèsnan. Claro, claro. I na unda e lèsnan aki ta tuma lugá? E lèsnan e muchanan ta bai ku Arubus na Savaneta, na Pool di Rolly Ah, Beslik. pool. Sí, nos ta kuminsá na pool. Eh, eh. E muchanan ta kuminsá así ku awa ta yega te na rodia, nan ta bai kustumá ku e awa promé i asina ku nan kustumá e ora nan ta sigui pa e nivel den pool grandi. Bo sa, e ta asina impreshonante ku nos tin un isla asina dushi, chikito, rònt di dje ta lamá, e parti sùit kompleto di beach di punta pa punta. Korekto. Pero hopi di nos hendenan nunka a yega un lamá, bo por bisa esei, aki nan ta pasa wak, pero e durf di drenta i landa. P'esei mes nan ta hopi nervioso, bo ta wak esei, pero nos tin un team di natashon ku e e instruktornan ta duna hopi bon les i prepará nan pa na juli na binti 27 nan por haña nan eksamen i nan diploma di landra, kual ta importante pasobra nos ta un isla ku ta rondoná di awa, manera bo a bisa. Eksakto, eksakto. I e muchanan mes hopi entusiasmá pa e Hopi parti aki. entusiasmá i nan ta preparando nan tasnan, di awo kaba nan sa bisa nan pa nan tin tur kos kla, nan serbete pa nan por kuminsá djaluna mainta trempan. Esa, men diferente klase ta òf ta ora bo ta den derde klas so, no? Ora bo ta den derde klas, korekto. Bo sa ta topa ku otro skolnan tambe ku tin e programa? Nos ta topa ku otro skolnan tambe, korekto. Hopi nice. Verder, m'a kombersá ku Juffrouw Kelly, el a duna nos hopi instrukshon ku e bòrchinan awendia ta digital. Kon abo komo maestra ta eksperensiando esaki? Mi ta eksperensi'é hopi leuk e muchanan pasobra bo tin ku tene kuenta ku nan ta bezig hopi ku e media tambe i bo mester tambe ku e enseñansa ta bayendo den un desaroyo den e direkshon ei. Kaminda nos tambe ta eksperensiá hopi eksperimento bo por bisa kon pa bai om ku e bòrchi i e laptop. Esei ta ainda pa nos den desaroyo tambe huntu ku Juffrouw Jasmine Kelly ku ta di IT. Pero e ta algu ku nos ta hopi entusiasmá i semper kla pa siña p'e. Pasobra ta algu ku nunka no ta keda meun ko. Semper e ta den desaroyo. I nos ta hopi kontento di ta forma parti di esei. Sí, sí, sí. No, nos a haña un bon splikashon di dje. Ta hopi interesante. Mi kier a tende di bo mes ku e otro banda di e mesa ta sintá ta risibí e informashon aki i ki importansia ta pa nos muchanan awendia. Hopi importante. Muchanan ta mas integrá bo ta sinti pa esaki? Sí, nan ta mas integrá pasobra ora e les ta bira, komo ta bisa, aantrekkelijk, nan ta gusta pasobra nan ta wak esei tur dia den nan bida, anto ya, komparashon ku buki, nan ta gusta buki tambe, pero ora ke ta online, ora bo tin video, ora bo tin kosnan den media, bo ta wak di biaha kon nan ta mas into it den e les. Ya. Derde klas ta un un nivel hopi importante den un skol básiko. Despues di e sali for di bo bisa un speelschool ku bo ta drenta eerste bo ta kuminsá siña bo e promé palabranan, e lèternan, despues bo ta yega derde, derde eigenlijk ta nèt mitá entre bai e vierde, anto despues vijfde, zesde i despues pa bo sigui avansá. Korekto. Semper bo duna lès den derde òf bo ta tin mas? Mi tin ocho aña akinan na Cacique y tur e añanan ey mi tabata maestra di klas tres, korekto. Klas tres. M'a studeer af si den zesde. Mi tin experiencia amplio y m'a stagier tambe den diferente klas. Pero mas tanto awor ke m'a traha derde klas. Bo a studia tur kos aki na Aruba mes? Si, na m'a bay ipa. Ipa. Korekto. Ya, tòg nos ta sinti den otro skolnan ku nos ta hasi tambe, Tin skarsedat di maestro. Tin skarsedat di maestro. Kiko ta debí na kiko bo ta sinti esei komo un maestra awe ku tambe tabata den klas sintá ku nos a siña? Wèl, mi ta sinti ku e retonan ku nos tin ta eigenlijk grandi, ku ta e problemanan sosial ku tin, esei ta unu. Tambe e problemanan finansiero, mi a wak tambe riba notisia ku hende di schoolgeld, bo ta wak esei tambe ta trese un un struikelblok. E ta erg. E ta erg. E kaminda ku e muchanan eigenlijk mester por partisipá na kosnan i anos ta mane man mará ku ya e ta pasa asina ei ku pasobra e muchanan tin ku paga e schoolgeld i esei ta un problema. Anto e ta pasa anto den mi mes komo un hende pará afó ku ta wak e notisianan aki haña informashon bo ta bisa skol awendia bo tin un leerplicht ku ta obligá e muchanan di bai skol pero awor ni nan mayor nan no por yuda no ke nan no por yuda nan tin ku wak nan mayornan pa hasi esaki. Korekto. I tòg bo ta sinti ku nan por keda perhudiká? Sí. E muchanan eigenlijk no mester ta perhudiká i mi ta sinti ku nos por pidi nos mayornan tambe pa hinka un tiki mas inzet, un tiki mas motivashon den nos yunan pasobra e ta importante, e ta algu importante. Otro kamindanan mi ta sinti, otro paisnan, muchanan no ta haña e mesun bon oportunidat ku tin akinan na Aruba. I pa bo bai paga, ya, e ta hopi plaka por ta pa paga di un bes. Mi mes tin dos yu ku tambe mi tin ku paga schoolgeld, pero e ta algu ban bisa bo E ta logra, bo por logr'é. Sí, plane'é, no? Plane'é, korekto. Tur luna, e problema di ward'é, ward'é plaka pa e siguiente aña. Asina mes, Bo tin ku asina ègt mes. siña hasié. Den klas mes, kon e muchanan ta ku bo? Ya, awor aki nos ta un tiki nobo. Sí. Nos ta den eigenlijk e final di e, bon bisa, e prome siman kompleto. Siman pasá tabata dos dia. Dus ainda mi ta kere ku nan tin ku mustra mi nan karakter full. Sí, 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 Mi tin ku sí, sí. bai un par di siman mas pa Sí, mi bisa sí. ku Bo ta seguridad. mente bisa den papiamento kriol, nan tin ku saka nan huña ainda. Sí, nan tin ku saka nan huña ainda, korekto. Eksaktamente. Kompará ku otro añanan di skol, bo ta ni ocho aña ta hasiendo kaba. Kada aña karakter di hende ta keda diferente. Diferente. Kual ta e mihor aña te awo pa bo? So nos no por konta e aña aki ainda. Bo mihor aña na skol i pakiko? Mi mihor aña eigenlijk Tur aña, pasobra tur aña ta un, como ta bisa, un bagaje extra pa locual cu mi por a siña, dus e ta sigui desaroya mi tambe como maestra pa mi bira mihor. Dus eigenlijk mi por bisa tur aña, tur aña mi ta haci mi best pa e muchanan bay over y no solamente esey pero sinti nan mes na cas, aki nan na Exacto. scol. Klas di cuanto hende, cuanto mucha bo tene? Awor aki mi tin 21 mucha. 21 mucha. Correcto. Antes e klasnan ta ta hopi mas grandi, no? Sa papia di 30 y pico mucha den Sí. klas. Pero mas mucha bira, mas e reto ta pa yuda kada mucha individual. Pasobra esei ta tambe ta lokual ku mi ta sinti tin biaha bo ta hopi bezig ku kada mucha apart apart i esei ta bira hopi mas grandi e klas ta. Ok. Chantal, un placer conoce conoce bo y desea bo hopi exito cu e aña di scol aki. Y mi ta sigur cu bo tin un bunita mensahe pa nos mayornan y tur cu ta scuchando y mirando nos oke. Mayornan, nos ta conta cu bosonan aporte pa yuda nos muchanan bay dilanti y pa nan por sigui cu nan estudio y ta motiva pa esaki tambe. Anos como scol lo haci nos best pa por logra cu e muchanan tambe. Masha danki. Tremendo. Hopi bunita, nice p'esaki y nos ta bay den un pausa cortico. E parti final ta na caminda djis aki rato. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Y na parti final caba akinan Bibi Directo awe full mainta na Cacique Macuarima nos ta duna un danki na Rachel na full e team tur e maestronan tur esnan cu ta ta parti show hasta e muchanan cu ta ta hunga core rond anto Yvonne boso kita leuk den e bahul di recuerdo di juffrouw di Gabriel Geerman shonan boso conoce Gabriel no nos cameraman boso cu Gabi ta wak cu cos ki shonan na mi djis mustra e ta sinta na esquina Anto su cara, wak su cara di bon mucha ke tin. Ai come on Gaby, mustra bo potrèt pa tur hende kòrda bo. Esei ta e mucha bon fastioso ku te awe su fastiosoheid no a kaba. El a bai kinan, el a bai skol, awor e rato pasá su jofrou nos a entrevist'é, el a gab'é, ke men Gaby ta bon mucha. Algo a bai robes. Mi no sa kiko na kaminda, pero algo bai robes. Mi bisa jefrou, mi ke sa ke ta konfundí di mucha. Pero en todo kaso, ata Gabriel ki, wak, wak na eskina. Wak su kara. Pepito pregunton. Pero esei ta Gaby awe ku nos ta sera e edishon speshal awe kinan, anto wak kon nos ta bin te kinan pa portret di Gaby. Mahinao, mahinao, e bèrdat. Hopi, hopi like. Semana un bia mas nos ta desea bo Un bon weekend, un fin di siman, meskos ku nos televidentenan pasa un dushi fin di siman. Nos a gosta, nos a haña hopi informashon akinan na skol. Nos ta invitao pa otro siman, djaluna, nos ta na un otro skol. Klaro, nos ta na San Franciscus. San Franciscus, na Oranjestad. Anto, mi, Anais, bin tuma e pa mi. Ami ku e meneer Kinana, Ivan, nos ta bai wep wap un rato. So nos ta bai laga bo ku un bunita videoclip, pero ami ku Ivan, wanta me mei. Ban. Bai, bai. Ok, nos ta bai ariba, nos ta bai abou, ok, bai ariba, bai abou. Eh, dushi hoor. Cuida curpa, nos ta bai p'e videoclip cu Elly. Atele aki, fuerza! mascarada. Bata fuerte pa mi sernan stima. Lagando sentimientonan un banda. Mi no tabata tin e mihó infancia. Ei for ta skur, hopi hende ku mal intenshon. Ami ta mi mesun lus, mi propio iluminashon. Mi ta fuerte, fuerte, manemo enan ku a lanta mi. Mi ta fuerte, fuerte, danki na mi mama i mi wela ku a guia mi. Mi ta fuerte, fuerte, ah. Sin tata wak pafó, miedo di ta mi so. Di chikitu mi a mira hopi kos. Tata un adikto, mi mama no tabata sa mihó. Nada no a stroba mi pa mi yega na mi meta, ni maske m'a perde soñonan. Skuchando grito mi nunka stop di soña. Danki Tata Juan ku a duna nos amor ku a falta.